Liuz duqv meih nzauh caux fiem camv haic, buatc meih caux fiem kaux gauh guanh hnyouv ndorngx naaiv. Yie oix tov naaic, yie oix tengx meih daux gaux, kaux Ziouv nduqc dauh, maiv maengx gengh maiv lamh hnamv. Maiv gunv maiv maaih haaix dauh hnamv meih, yie oix mbuox meih, yie maengx yaac duqv buangh jiex, zuqc borngz jienv mingh, hingh fai sueih yaac zuqc diex. Tin-Hungh oix nziex korv-lienh hnamv mbuo dauh dauh. Meih nzauh wuom-mueic yaac liouh taux ndau, ziangh maengx kouv gauh paaix zanc kungx suiv, caux sutv wuom-mueic bungx hnyouv dongh gamh nziex, bun Ziouv daaih nziex benx doic tengx meih hingh jiex. Kaux wuonx zaangc Diex, Yesu bun ninh dorh jauv. Se nyouc nyei jauv se hnangv nziaaux buonc, buonc daaih dangh baac maiv dungx gamh nziex nzauh hungh. Yesu jaa-ndaangc mbenc ziangx liuc leiz gouv mangc, bun Ziouv ziux njang, ziangh maengx gengh maiv baengh orn. Meih nzauh wuom-mueic yaac liouh taux ndau, ziangh maengx kouv gauh paaix zanc kungx suiv, caux sutv wuom-mueic bungx hnyouv dongh gamh nziex, bun Ziouv daaih nziex benx doic tengx meih hingh jiex. Kaux wuonx zaangc Diex, Yesu bun ninh dorh jauv. Se nyouc nyei jauv se hnangv nziaaux buonc, buonc daaih dangh baac maiv dungx gamh nziex nzauh hungh. Yesu jaa-ndaangc benx ziangh liuc leiz gouv mangc, bun Ziouv ziux njang, ziangh maengx gengh duqv baengh orn. Ih muonz zorqv yie mienh muoz oc, aengx longx haic mbuo aengx duqv nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv. Leiz-baaix mbuo muonz-muonz mbuo duqv buangh doic yiem naaiv. Laah, maaih mbu'ziex laanh mbuo yiem naaiv ih muonz bun. O, ih muonz nor maaih, o, ih muonz maaih biei laanh hnangv oc, ih muonz maaih biei laanh. Hnangv nor, zorqv yie yietc zungv mienh muoz gorx-youz dorh muoz oc, a'hneiv zipv mbuo yietc zungv gorx-youz dorh muoz aengx bieqc taux naaiv daaih buangh doic yiem ih muonz orqc, mbuo nyei leiz-baaix hmz naaiv muonz. Mv baac mbuo yietc dauh fin-saeng duqv yiem naaiv, dangh maanc jiu tong mbuox mienh muoz orqc. Hnangv naaiv nor, Laengz zingh Tin-Hungh oc, aengx dorh mbuo duqv nzuonx daaih buangh doic yiem ih muonz oc, 7 hlaax 23 oc, 7 hlaax 23. Laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh aengx bun mbuo duqv daaih gapv zunv doic buangh yiem naaiv. Mienh muoz hnangv nor, dauh dauh baengh orn nyei saah? Meih mbuo hnangv nor yiem mbuo nyei guoqv, yiem mbuo laangz oc, zoux deix hnyouv gong-bou oc. Laengz zingh Tin-Hungh oc, buatc wuov duqv duih mbiungc njiec daaih, buatc wuov janx-zei nyei mienh muoz maaih wuom wuov taaix lingh, cepv lingh, zoux lingh aqv. Hnangv naaic nor za'gengh taux jienv a'hneiv laengz zingh Tin-Hungh oc, weic zuqc hiuv duqv gorngv meih mbuo zuangx duqv mbiauh, dingc hnoi yie mbuo mingh taux naaic nor yie mbuo mv ngorc daic aqv oc. Yie mbuo maaih nyanc maaih hopv aqv nor. Caux jienv laengz zingh Tin-Hungh oc, mbuo yaac zuangx mbiauh daaih siou jienv oc, hnyangx-daauh nyanc dorngx hnyangx-dueiv oc. Se gorngv mbuo mv maaih mbiauh, mv maaih hnaangx siou jienv nyanc nor, mbuo gengh bingx kouv oc, nzauh haic. Hnangv naaic laengz zingh Tin-Hungh oc, bun mbiungc duqv duih njiec oc. Yie yiem naaiv mungv Naanv deic ih hitv baac duih jienv mbiungc nyei oc. Hnangv nor mienh muoz mbuo ni yiem mbuo nyei dorngx dauh hnangv haaix nor, zoux deix haaix nyungc fai duih mbiungc nyei fai, fai maaih deix nyungc zoux deix nyungc nor, fiev deix daaih mbuox yie mbuo oc, fiev deix daaih mbuox yie mbuo yiem naaiv oc, bun yie mbuo duqv hiuv deix oc. Hnangv naaic nor, hnangv mienh muoz lengc jeiv nyei oc, norm ziangh hoc mbuo bun qangx fin-saeng gorngv deix wuic buangh nyei waac caux mbuo ndaangc oc. Liuz aqv dangh mbuo, yie mbuo maaih maanc nzuonx daaih buangh mienh muoz oc. Hnangv naaic nor oc, hnangv naaic nor wuov tov yaac fuqv fin-saeng oc, jiez gorn ndaangc oc. Baengh orn, baengh orn nyei mienh muoz, a'hneiv haic duqv aengx buangh mienh muoz yiem naaiv. Yaac a'hneiv haic duqv nduov wuov taan Tin-Hungh nyei waac oc. Ih hnoi oix lomh nzoih juangc jienv corng taux longc jienv haic nyei mbuo ndorm muonc nyei maengc nyei jauv. Hnangv nor haih laanh caux laanh yiem baengh orn nyei, laanh caux laanh nduov wuov maaih hnamv bun doic, maaih longx nyei jiu tong, se yiem mbuo haih hiuv duqv laanh guangc laanh nyei zuiz. Tov mienh muoz nduov wuov longc hnyouv nyei muangx oc. Liuz tengx jienv corng mangc Tin-Hungh nyei waac, aengx tengx jienv hnamv mbuo nyei maengc ndorm muonc mbuo nyei, mbuo caux mbuo nyei doic fai mbuo caux mbuo nyei gorx-youz, mbuo caux mbuo nyei jiu-baang doic fai mbuo caux mbuo nyei nduov wuov haaix dauh dongh wuov zinh ndaangc mbuo zuoqc, mbuo hiuv duqv ninh mbuo, mangc gaax, zaah mangc gaax mbuo nyei jiu tong ih zanc hnangv haaix nor caux ninh mbuo oc, caux maaih baengh orn nyei fai, fai maaih hnyouv mv buangv hnyouv fai, maaih haaix norm dorngx zuqc zorc nyei fai nor, ih hnoi mbuo oix jangx jienv hoqc taux naaiv. Tov Tin-Hungh tengx jienv wuov. Nor laengz zingh oc, laengz zingh yaac fuqv fin-saeng. Nor guei liemh fin-saeng ni gorngv deix wuic buangh nyei waac oc, fai maaih deix haaix nyungc gouv oix taan bun mbuo muangx deix yietc duqv nyei oc. A'hneiv haic duqv aengx duqv buangh nzunc mienh muoz doic dauh dauh oc. Liuz maaih deix liuz muonz, maaih deix lungh ndorm, mv baac benx haaix nyungc liuz mbuo a'hneiv duqv buangh liuz yie gorngv mbuoqc naaiv ndaangc liuz gorngv zuqc zoqc nyei oc. Jangx mbuo yie fuqv fin-saeng duqv porv mengh deix wuov dangh mbuo juangc jienv gorngv taux naaic, tov Ziouv ceix fuqv. Hnangv naaiv nor mienh muoz lengc jeiv nyei ih muonz oc, jiu tong taux mienh muoz duqv hiuv gorngv ih muonz oc wuov zanc-zanc fin-saeng mv duqv bieqc naaiv. Ih muonz maaih yie mbuo biei dauh hnangv oc yiem naaiv. Liuz wuov lengc jeiv nyei zanc-zanc fin-saeng oc mv nangc longx oc wuov, ninh mba'nziu mv nangc kuh yiem. Hnangv naaiv nor dangh mbuo jiez gorn mbuo yaac jangx taux zanc-zanc fin-saeng yaac daux gaux weic zanc-zanc fin-saeng oc. Mienh muoz hnangv naaiv nor jangx taux zanc-zanc fin-saeng nor, jangx taux yaac daux gaux weic deix fin-saeng oc. Hnangv naaiv nor oc, hnangv naaiv nor laengz zingh mienh muoz oc. Hnangv naaiv nor, hnangv naaiv nor ga'kaeqv mbuo ga'kaeqv kungx deix fai, fai mbuo nzuonx daaih buangh deix mienh muoz oc. Gorngv ga'kaeqv gaengh kungx nor yie mingh ndaangc. Mingh maah, mingh, kungx deix lorqc, kungx deix lorqc. Hnangv naaiv laengz zingh oc, laengz zingh naaiv dauh a'dorqc oc, วิไลลักษณ์ ประโยชน์สมจิต oc, dongh wuov duqv bieqc naaiv daaih caux jienv yie mbuo yiem naaiv oc, fih hnangv nyei buatc a'dorqc zanc-zanc duqv bieqc naaiv daaih. Yie mv baac mv gaengh hiuv a'dorqc, a'dorqc วิไลลักษณ์ yiem haaix norm laangz lorqc. Fiev deix naaiv mbuox yie mbuo oc. น้ำพาน fai? Haa? น้ำพาน fai, fai เมืองน่าน naaiv. Orqc, mv nangc hiuv dingc orqc, hnangv naaiv nor. Aengx a'hneiv nyei zipv naaiv oc, Zanh Wangc fin-saeng orqc, yaac duqv bieqc naaiv daaih orqc, caux jienv mbuo. Faam Saeqv Fongv yaac duqv bieqc naaiv daaih orqc. Liuz aengx naaiv Kiem, Kiem Tiuv Ndaaux, naaiv Janx-Zei nyei mienh muoz orqc. Se Fin Gorx yaac duqv bieqc naaiv daaih oc. Naaiv dauh hnangv Kiepv Nor Nauz, yie doqc dorngc nor tov zuiz oc. Janx-Zei mienh muoz ninh mbuo fiev wuov Janx-Zei nyei mbuox daaih nor yie doqc maiv nangc dorngc, doqc maiv nangc zuqc orqc. Wuov doqc daaih wuov doqc liuz jangx taux Việt Nam, guoqv nzengc orqc, hnangv jangx wuov gorngv Việt Nam mienh, gorngv Việt Nam nyei waac nor, oix an feix, oix an feix hnangv naaic nor. Hnangv naaic laengz zingh, laengz zingh. Nor gauh kaav aengx maaih deix haaix dauh? Yie buatc maaih dauh heuc Meix Orn Sai Sin. Ei, naaiv yiem Meiv Guoqv fai yiem Taiv deic, yie hnamv daaih yiem Meiv Guoqv, mv bei oc, yie kuv loc buatc ih muonz buatc mv dauh hnangv laah. Meix Orn Sai Sin nor oc, hnamv daaih yie haaix ndau mbuox dien oc, ndau wuov daaih heuc Meix Muoc mv bei, heuc Meix Muoc. Maaih dauh ninh bungx Waanh Dien mv bei, hnamv daaih bungx Waanh Dien benx Janx-Zei mienh. Ninh gorngv a'hneiv duqv buangh mienh muoz, mienh muoz doic, yaac caux fin-saeng mbuo yiem naaiv. Se laengz zingh oc. Ninh fih ndaauv deix lorqc, yie doqc mv nangc nzengc. Caux maaih dauh norm daaih Daanh Zoih Guangv, Daanh Zoih Guanh fai? Mv dauh ninh hiuv duqv ninh nyei, ninh mbuox daaih doqc mv nangc cuotv hnangv. Bung hnoi ninh nyei m'sieqv dorn mv nangc longx nor, ga'sie mun yie mbuo tengx jienv daux gaux weic wuov. Liuz nor ih zanc laengz zingh Ziouv, ninh nyei m'sieqv dorn longx henv aqv orqc, ninh nyei m'sieqv dorn longx henv aqv, laengz zingh Ziouv. Ninh gapv fangx, ninh m'sieqv dorn naaiv fangx daaih buatc ih zanc nor za'gengh henv. Zinh ndaangc nor, o, maaih norm hnoi nor, ninh doix jienv ninh m'sieqv dorn daaih geh jienv ciex ndortc mingh ndie-sai biauv naaic buatc kouv gau. Ninh m'sieqv dorn yaac njunh njunh nyei orqc, ga'sie mun gau, mv baac daaih nor zuqc geh jienv ciex ndortc mingh daaih buatc korv-lienh gau nor daux gaux weic. Nor ih zanc gorngv Tin-Hungh zorc longx, laengz zingh Ziouv oc. Laaix maaih haaix dauh mangc gaax? O, aengx a'hneiv nyei zipv Mbei fin-saeng oc, Mbei fin-saeng aac, a'hneiv aengx muonz-muonz daaih. Naaiv dauh ziangh horngh haic niaa, hnangv nor naaic muonz-muonz daaih. Liuz naaiv dauh caux naaiv dauh Cau Saan, Cau Saan ninh gorngv, a'hneiv aengx duqv ziex dauh fin-saeng gorngv Ziouv nyei waac yiem ih muonz oc. Tov Ziouv tipv qaqv bun fin-saeng mbuo oc. Orqc, naaiv dauh laengz zingh oc, Cau Saan aac, meih fiev waac daaih jiu tong aengx caux Manv Seng oc, Manv Seng Saeqv Paanh yiem ndiev maengx Lamh Baang orqc, hnangv naaic nor a'hneiv duqv buangh mbuo dauh dauh mienh muoz gorx-youz dorh muoz. Min Panh Waenh orqc, laengz gorngv, laengz zingh Tin-Hungh aengx duqv haiz kuv fienx aqv. Zeiz nyei oc, ih muonz mbuo duqv haiz kuv fienx aqv. Leiz-baaix muonz nor mbuo muangx Ging-Sou nyei waac orqc, juangc jienv hoqc hiuv Ging-Sou nyei waac orqc. Hnangv naaic nor, maaih deix haaix dauh? Yie buatc dauh Liuz orqc, Liuz Lakv naaiv wuov, ninh mbuo laengz zingh Tin-Hungh, yaac laengz zingh fin-saeng mbuo camv haic orqc, duqv muangx jienv fin-saeng mbuo zunh doz, zunh doz yie jauv mbaeqc doqc nangc cuotv, tov zuiz. Ninh buatc dauh muoc orqc, Liuz Lakv naaiv buatc muonz daaih nyei, laengz zingh oc. Aengx caux dauh Zanh Yunh Zioux orqc, Zioux Zanh Yunh, ninh gorngv baengh orn orqc, fin-saeng mbuo biei laanh, tov Ziouv ceix fuqv oc. Yaac tov Ziouv ceix fuqv bun meih fih hnangv nyei. Maaih น้องชมพูนุช maaih พิมพร orqc, maaih nduov Tong Baaux fin-saeng, Weih fin-saeng mbuo, laengz zingh oc, bieqc daaih caux jienv mangc. Tin-Hungh ceix fuqv oc. Maaih samv dauh nyei naaiv, laengz zingh camv. Laengz zingh camv nor. พิมพร พิมพร Zaux วันนิกูล วันนิกูล ninh gorngv fiev jiex Taiv waac, fiev jiex Taiv waac สวัสดีค่ะ ขอบคุณพระเจ้า และขอบคุณอาจารย์ทุกคนที่เสียสละเวลาสำหรับพระพรในวันนี้ค่ะ ขอพระเจ้าอวยพระพรทุกคนค่ะ พิมพร nor fai wuov ga'kaeqv? พิมพร fai? พิมพร dongh wuov ga'kaeqv gorngv พิมพร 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 O, dongh wuov ninh nyei profile zuqv jienv Zaux วันนิกูล o, naaiv wuov Sen Fin nyei, Sen Fin gorx nyei sieqv hlo oc. Ninh yiem huaav ฝรั่งเศส orqc, yiem huaav ฝรั่งเศส. Dorng jaa yiem huaav ฝรั่งเศส orqc, caux mbuo yiem huaav. Ok, hnangv nor laengz zingh a'hneiv duqv zipv ziex dauh bieqc naaiv daaih caux jienv orqc, buangh doic yiem naaiv, aengx maaih ziex dauh nyei, o, maaih ziex dauh nyei yiem naaiv orqc, fiev daaih. Wuov waan gau zitc dingx laaih haaix yiem beiv lorz mv buatc oc. Ziex Wuonh Kuon naaiv, ninh gorngv hei, fin-saeng mbuo Ziex Wuonh Kuon naaiv. Ziex Wuonh Kuon naaiv yiem haaix norm dorngx yaac mv bei, mbuox dien, hnamv daaih meih mbuox nzunc nyei, yie mbuo aengx la'kuqv. Ninh gorngv la'buatc ninh kuv la'bieqc naaiv daaih mbuox dien oc. O, nor a'hneiv haic duqv buangh. Gu'liemh fin-saeng ni buatc haaix dauh jangx duqv fai zieqv duqv deix haaix dauh oix mbuox deix yie mbuo fai? Yie mangc nyei zungv buatc orqc. Buatc ganh. O, nor mv benx hiuv oc. Maaih dauh fin-saeng naaiv heuc Finx Dangc, ninh hnamv daaih ninh yiem ndiev Hồ Chí Minh mv bung lorqc, ndiev bung. Ninh gorngv Ga'naaiv naaic, yie Wuonh Waac, yie Wuonh Cing, yaac a'hneiv, Wuonh Cing. Mv baac ninh fiev mv zeiz mbuox heuc Cing, mv baac ninh mbuox gorngv ninh heuc Wuonh Cing. Guangc yiem Canada. Laengz zingh oc. Yiem Canada yaac mangc, mbuo maaih buangv lungh ndiev mangc. Maaih wuov fu'zinh fin-saeng yaac caux jienv bieqc nyei, laengz zingh. Laengz zingh. Hnangv naaiv nor, naaiv laengz zingh oc, dauh dauh oc, dorh nutv oc, nutv qiex ndaaih yiem ni kom jiu-baang yaac zanc-zanc oc bieqc naaiv daaih caux jienv mbuo buangh doic yiem naaiv hoqc hiuv Ging-Sou nyei waac oc. Hnangv naaiv nor, naaiv dauh yaac oc maaih ziex dauh nyei mienh muoz duqv fiev nzaangc daaih laengz zingh Tin-Hungh aengx laengz zingh fin-saeng mbuo nor oc, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh oc. Hnangv naaiv nor, aengx maaih camv dauh nyei oc, wuov Muangx Zong fin-saeng oc, fih hnangv nyei yaac duqv bieqc naaiv daaih oc, Janx Lungh A'lunx oc, dauh fin-saeng mv baac zanc-zanc caux jienv mbuo buangh doic, laengz zingh oc. Nyaanh Bungx Jiem yaac duqv naaiv. Gorngv-kaeqv, hnangv naaiv nor oc, Liuz Lakv a'jang gorngv-kaeqv gorngv nyei nor oc. Wuov Zanh Yunh oc, Zeux, Zanh Yunh, Zanh Yunh Zeux oc, gorngv baengh orn fin-saeng mbuo biei laanh, tov Ziouv ceix fuqv oc. Oc, yie wuov Laauv deic, yie wuov luangc Namv Taa wuov, wuov muonz daaih bieqc daaih zoux zingh ginx wuov oc, hnangv naaiv nor. Zanc Fin fin-saeng fai yiem ndiev nyei jiu-baang, yiem ndiev, Zanc Fin fai? Zeiz nyei oc, Zanc Fin fin-saeng yiem ndiev, yiem ndiev Ndakv Nang Se jiu-baang oc. Ih muonz buatc ninh daaih taux naaiv, daaih taux mbuo yiem naaiv, laengz zingh oc fin-saeng aac, laengz zingh camv. Yie hiuv duqv gorngv meih jiu-baang za'gengh hlo, meih zoux gong za'gengh kouv haic oc. Mangc ziex ziex norm jiu-baang, mangc meih ganh nyei jiu-baang mienh yaac kouv, buatc ziex dauh ziex dauh camv haic oc. Yaac meih jiu-baang yaac hlo, aengx mangc ga'nyiec nyei jiu-baang gunv za'gengh tov Tin-Hungh tipv qaqv meih oc fin-saeng aac. Hmuangx wuov deix i hmuangv oc, gorx-loz caux jienv dorc laai ninh mbuo yaac bieqc naaiv daaih caux jienv oc mangc. Laengz zingh oc gorx-loz caux dorc laai aac, meih mbuo nyei zingh ginx, hmuangx zingh ginx za'gengh orn duqv mienh nyei hnyouv camv haic. Tov Tin-Hungh ceix fuqv oc. Hnangv naaiv nor tov Tin-Hungh ceix fuqv. Mbuo dangh dorc laai caux wuov da'youz, wuov gorngv maaih mienh muangx liuz ninh mbuo za'gengh haih orn ninh mbuo hnyouv, ninh mbuo tov fungx bun dieh dauh oc nor, ninh mbuo tov yie. Naaiv yie gorngv laengz zingh Tin-Hungh, gunv binc bun ninh mbuo fungx. Dauh baav ninh mbuo gorngv ninh mbuo oix bun ninh mbuo maa haiz taux wuov muoc mbuo zingh ginx waac hmuangx gorngv waac nor, ninh mbuo za'gengh maaih camv dauh nyei, ninh mbuo fungx bun camv dauh nyei oc. Laengz zingh Tin-Hungh. Hnangv naaiv nor mienh muoz, nor yie mbuo duqv caux mienh muoz jiu tong deix hnangv naaiv ndaangc oc. Hnangv nor laengz zingh oc, ih muonz mbuo yietc zungv duqv bieqc naaiv daaih gapv zunv doic buangh doic yiem naaiv weic juangc jienv hoqc hiuv Ging-Sou nyei waac. Laengz jeiv nyei yiem ih muonz mbuo oix juangc jienv hoqc hiuv yietc norm hoc dauh oc, guangc zuiz bun jaax oc. Hnangv naaiv nor laanh oix zuqc guangc zuiz bun laanh fai ih hnoi ih muonz nyei hoc dauh dongh fin-saeng mbenc jienv njaaux gorngv hoqc hiuv guangc mienh nyei zuiz nor oc. Hnangv naaiv nor mienh muoz mbuo jangx taux gorngv oc, laengz jeiv nyei ih jaax hnoi yiem naaiv lungh ndiev mbuo buatc nipc win nyei jauv oc, laanh nzorng laanh nyei jauv za'gengh camv haic, mv deix yiem dongh ninh mbuo mv sienx Tin-Hungh nyei wuov deix hnangv. Laengz jeiv nyei yiem mbuo nyei sienx Tin-Hungh nyei mienh oc, fai zoux jiu-baang doic mv baac maaih nipc win jaax oc, laanh nzorng laanh, yie mv guangc zuiz bun meih, meih mv guangc zuiz bun yie oc hnangv. Ziex nzunc dongh mbuo mbuox duqv haiz yiem mv gunv yiem hnamv daaih yiem Janx-Zei Guoqv fai Laauv Guoqv fai Taiv deic, Meiv Guoqv haaix ndau yaac hnamv daaih maaih naaiv deix jauv nyei oc. Mv gunv ziex dauh mbuo, mbuo zoux fin-saeng fai mbuo yaac mv haih guangc zuiz bun laanh oc, zoux jiu-baang doic fai mbuo yaac mv haih guangc zuiz bun laanh. Mv baac ih muonz lengc jeiv nyei mienh muoz, mbuo oix daaih juangc jienv hoqc hiuv taux Ging-Sou nyei waac hnangv haaix nor njaaux taux mbuo gorngv hoqc hiuv guangc mienh nyei zuiz. Mbuo oix zuqc guangc zuiz bun jaax laanh, guangc laanh nyei zuiz oc. Hnangv naaiv nor, yiem naaiv norm ziangh hoc oc, yie mbuo oix jiu norm ziangh hoc bun yaac fuqv fin-saeng jiez gorn, yaac tov yaac fuqv fin-saeng jiez gorn daux gaux, yaac aengx lengc jeiv nyei jangx taux zanc-zoih fin-saeng oc, daux gaux weic deix zanc-zoih fin-saeng liuz mbuo jiez gorn mbuo nyei ih muonz nyei Ging-Sou nyei waac orqc. Mbuo daux gaux orqc. Zaangc Diex Ziouv aac, yie mbuo aengx dorh ziec Ziouv Tin-Hungh bun yie mbuo aengx maaih qangx duqv buangh yiem naaiv norm longx haic nyei qangx dongh Ziouv dingc daaih bun yie mbuo duqv hoqc hiuv Ging-Sou nyei waac, nduov wuov maaih jiu tong yiem ziex norm dorngx. Laengz zingh Ziouv dorh jienv yie mbuo taux ih hnoi. Laengz zingh Ziouv dorh jienv mienh muoz dongh bieqc daaih mangc yaac maaih hnyouv nyei, jorm hnyouv nyei oix muangx, oix mangc, oix hoqc hiuv. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, ih hnoi yie mbuo oix Tov Singx Lingh yienx yie mbuo, dorh yie mbuo, yaac yie mbuo jangx taux camv-zoih fin-saeng, dongh wuov gorx caux yie mbuo yiem naaiv buangh doic, ih hnoi mv duqv yiem, se weic zuqc ninh mv zorng leiz maaih wuov mba'nziu maiv henv nyei jauv. Zaangc Diex Ziouv aac, tov Ziouv yaac caux ninh dongh yiem, tov Ziouv yaac nduov zorc ninh, bun ninh aengx maaih qaqv henv daaih, aengx juangc jienv haih fu-sux Ziouv Tin-Hungh, aengx dorh Ziouv nyei jiu-baang. Zaangc Diex Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh oc. Yie mbuo juangc jienv hnangv naaiv daux gaux, gorngv ih hnoi nyei hoqc hiuv nyei jauv, bun Ziouv Tin-Hungh yienx yie mbuo, dorh yie mbuo, benx fin-saeng zoux gong yie mbuo hnyouv, bun mbuo mengh baeqc Tin-Hungh nyei waac. Dorh siec Ziouv Tin-Hungh, daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aamen. O, nduov wuov ih hnoi se mbuo oix hoqc hiuv taux guangc mienh nyei zuiz, guangc mienh nyei zuiz. Nduov wuov naaiv yie mborqv haaix dauh gorngv guangc zuiz bun mienh. Nduov wuov waac se jiex mingh jiex daaih nyei, mv baac mienh muoz bieqc hnyouv gorngv mbuo hoqc nyei jauv se benx nduov wuov laanh guangc laanh nyei zuiz wuov nyungc wuov oc. Nduov wuov maaih deix mbuo la'nyauv taux maaih mienh njaaux mbuo taux waac nyei jauv hnangv nor gorngv gauh horpc aqv, zoux bun mbuo la'nyauv deix mv baac tov la'kuqv nqoi oc. Gorngv mv dungx gorngv tov zuiz. Yie mv maaih zuiz bun meih deix naaic. Mbuo longc guenx yaac mbuo gorngv hiuv duqv gorngv tov zuiz se hnangv deix Janx-Taiv waac gorngv ขอโทษ deix mbuo gorngv duqv nyei, mbuo gorngv duqv benx waac mi'aqv. Gorngv gauh mbuo hiuv ninh eix leiz mi'aqv, gorngv benx waac mi'aqv, mv zuqc tiuv deix jauv, mv dungx dorh daaih longc jienv oc. Ih hnoi nyei jauv se nduov wuov maaih deix gorngv guangc zuiz bun mienh, yie zoux hnyouv yie dorh nyei zuiz mingh guangc bun mienh, aengx gorngv la'nyauv daaih oc, zoux bun mbuo ngongh, zoux bun mbuo nduov wuov confuse, aengx zoux bun mbuo gauh mv longx. Mv baac mbuo bieqc hnyouv nyei gorngv nduov wuov mbuo guangc mienh zoux dorngc mbuo wuov oc, hnangv nor. Longc gauh lauh mbuo bieqc hnyouv mi'aqv. Hnangv naaic se bun mbuo hiuv taux hlo dauh se hnangv nor oc. Hnangv deix naaiv, mienh muoz-doic mbuo zoux hnyouv oix zuqc hiuv taux mbuo guangc mienh zoux dorngc mbuo fai guangc mienh nyei zuiz, se weic zuqc mbuo yiem baamh gen mbuo mv zeiz ganh yiem, mbuo caux mbuo nyei gorx-youz mienh muoz yiem oc. Liuz nzunc hnoi mbuo maaih ganh dauh maaih gorx-youz mienh muoz. Liuz yietc zungv liemh mbuo liemh gorx-youz mienh muoz yaac mv dunh yunh seix haac, mbuo benx zuiz-mienh. Mbuo ndortv njiec zuiz mi'aqv. Yiem Aa^ndam Haawaa wuov mbuo ndortv njiec zuiz mi'aqv. Hnangv naaic, mbuo zoux, mbuo caux Tin-Hungh jiu tong nyei jauv yaac dangx mingh. Mbuo zoux nyei sic yaac za'naaic benx maiv haih zoux mv duqv longx dunh yunh. Mbuo yaac maaih hnyouv dongh wuov maiv haih zipv ganh dauh zoux nyei sic bun mbuo. Hnangv nor nor meih zoux dorngc yie, yie maaih zoux dorngc meih. Meih maaih zoux bun yie mun, yie maaih zoux bun meih mun. Hnangv naaic mbuo jiu tong nyei jauv ziouc maaih, Janx-Taiv gorngv maaih ปัญหา mi'aqv, se maaih nduov wuov maaih mun mi'aqv. Maaih mv dunh yunh aqv. Hnangv naaic nduov wuov guangc, hoqc hiuv taux guangc zuiz nyei jauv se daaih longc jienv haic bun mbuo, mbuo dengh jeiv nyei mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, dongh hiuv duqv Tin-Hungh wuov, guangc zuiz nyei jauv se daaih longc jienv haic bun mbuo. Liuz, Ziouv Yesu yaac oix zuqc njiec naaiv baamh gen daaih weic zorc naaiv mbuo jiu tong nyei jauv. Ziouv Yesu njiec daaih zorc mbuo jiu tong nyei jauv, benx mbu'ndongx mienh daaih zorc mbuo da'nqaang nzuonx daaih maaih jiu tong horpc caux Tin-Hungh. Weic zuqc mbuo maaih zuiz, mbuo zoux dorngc Tin-Hungh mi'aqv, mbuo zipv zuiz Tin-Hungh mi'aqv. Mv haih benx nduov wuov mv haih jiu tong caux Tin-Hungh aqv. Hnangv naaic Tin-Hungh se daaih bun Ziouv Yesu njiec daaih baamh gen weic zorc mbuo jiu tong nyei jauv. Liuz aeqv, yaac aengx zorc mbuo jiu tong caux ganh dauh caux jienv, bun mbuo haih duqv maaih jiu tong horpc, maaih ความสัมพันธ์ horpc nyei caux ganh dauh gorx-youz mienh muoz. Hnangv naaic mbuo mangc gaax, da'yietv, Ziouv Yesu daaih zorc mbuo jiu tong caux Tin-Hungh, tin-dorngh Diex, taux nduov Tin-Hungh. Yiem Yo^han da'3 zaang 17 yiemc gorngv, Tin-Hungh paaiv ninh nyei Dorn njiec taux baamh gen, maiv zeiz weic dingc baamh mienh nyei zuiz, kungx oix bun baamh mienh duqv njoux hnangv. Mbuo maaih zuiz, mbuo mv haih maaih leiz duqv njoux aqv. Mbuo ziqc zuiz jienv Tin-Hungh. Ei Tin-Hungh nor, baengh fim nyei jauv caux nzorng zuiz nyei jauv nor, ninh oix zuqc dingc mbuo nyei zuiz. Mbuo zungv oix zuqc ndortv deic nyuoqc. Yietc liuz maiv haih caux Tin-Hungh jiu tong. Mv baac ninh paaiv ninh nyei Dorn, Yesu, njiec daaih aengx teix mbuo nyei zuiz, aengx dorh mbuo maaih goiv hnyouv nzuonx daaih lorz ninh, maaih jauv aengx duqv caux Tin-Hungh jiu tong, aengx duqv da'nqaang nzuonx daaih benx Tin-Hungh nyei dorn, benx Tin-Hungh nyei sieqv, benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Hnangv nor, mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Hnangv naaic se Ziouv Yesu daaih dorh mbuo oc. Mbuo yaac buatc taux Ziouv Yesu njaaux nyei waac, ninh gorngv nyungc zeiv yiem ndau wuov Lugaa 15 zaang 11 mingh taux 32 yiemc. Yie maiv jangx doqc bun mbuo, mv baac yie sienx gorngv mienh muoz haiz naaiv diuh waac-beiv dongh Ziouv Yesu gorngv naaiv camv nyei oc. Liuz benx longx haic nyei wuov waac-beiv dongh Yesu njaaux mbuo. Naaiv yaac gorngv taux guangc zuiz nyei jauv oc. Naaiv dauh dorn-faix naaiv ninh benx doix-dekc die nyei dorn. Se div mbuo yietc zungv baamh mienh, mbuo yietc zungv zuangx mienh naaiv mbuo doix-dekc Tin-Hungh. Mbuo zoux nyei sic mbuo zoux doix, mv doix Tin-Hungh, mv muangx Tin-Hungh nyei waac, ziqc zuiz Tin-Hungh hnangv dauh dorn-faix nor. Maiv mbuoqc die, ninh mv mbuoqc die, ninh maiv a'hneiv die. Die se div Tin-Hungh. Die naaic se div Tin-Hungh. Zoux bun die hnyouv mun. Mv dauh dorn-faix naaiv zoux bun die hnyouv mun. Die mv gaengh daic aqv, tov paaiv jaa-dingh bun ninh aqv. Hnangv nor, ninh gorngv ninh mv oix yiem naaiv caux die yiem aqv, ninh oix mingh wuov naaiv hnangv. Hnangv nor, die ndongc haaix hnamv ninh, mv baac ninh maiv gunv taux die nyei hnyouv aqv. Ninh zoux nyei sic doix-dekc die, zoux bun die hnyouv mun. Zoux waaic zoux dangx jiu tong nyei jauv caux die caux gorx-youz. Ninh zoux nyei sic naaic ninh gengh nduov mv gunv taux die ndongc haaix hnyouv mun, mv gunv taux ninh nyei gorx ndongc haaix hnyouv mun, mv gunv taux mienh muoz yiem laangz zong buatc ninh zoux nyei sic ndongc haaix mv benx, ninh mv gunv taux naaic. Naaiv se benx doix-dekc, doix-dekc nyei jauv, benx nduov zoux waaic jiu tong nyei jauv, zoux waaic mbuo caux jienv yiem baengh orn nyei jauv. Meih hnamv yie, yie hnamv meih nyei jauv naaic, ninh zoux waaic deix mueiz nzengc aqv. Liuz aeqv, ninh mingh gorx, ninh mingh zaaux nzengc ninh nyei jaa-dingh. Ging-Sou gorngv taux gorngv, Yesu gorngv taux gorngv, ninh zieqv duqv ninh zoux dorngc aqv. Ninh hnyouv mun taux ninh zoux nyei jauv aqv. Ninh goiv hnyouv nzuonx, daaux nqaang nzuonx biauv daaih lorz ninh nyei die. Liuz aeqv, Yesu gorngv, ninh nyei die yiem biauv naaic zuov jienv mangc jauv-guv, hnamv jienv maaih norm hnoi nyei dorn haih duqv goiv hnyouv nzuonx daaih, aengx daaux nqaang nzuonx daaih lorz yie. Liuz aeqv, ninh ziouc za'gengh maaih hnoi naaic ninh gengh buatc ninh nyei dorn kengx nyei nzuonx aqv. Wuov buatc jai nzengc, la'hlopv nzengc, yiem gorqv-dungx yoh gengh la'hlopv haic aqv. Nyanc dungz siaaux la'haaix, caux dungz yiem la'haaix. Liuz aeqv, hnangv haaix nor, ninh die tiux jienv mingh qam ninh nyei dorn, zomh ninh nyei dorn. Ninh dorn yaac gueic njiec gorngv nduov wuov, yie gengh ziqc zuiz Tin-Hungh yaac ziqc zuiz die. Tov yiem naaiv mingh yie mv puix benx die nyei dorn aqv. Yie tov benx yietc dauh duqv yiem fatv die zoux bou duqv aqv. Mv baac ninh die hnangv nor, ninh die heuc laangz zong mienh daaih gapv zunv, daaih ngongh longx nyei liuz, zorqv ba'ndoqc nzaeng, zorqv siang-lui-houx bun ninh zuqv jienv, zorqv heh bun ninh daapc, hnangv nor guangc zuiz bun ninh nyei dorn. Liuz aeqv, hnangv mbuo yietc zungv dongh wuov sienx Tin-Hungh nyei mienh, Mbuo zieqv duqv mbuo maaih zuiz, mbuo zuqc zieqv duqv mbuo zieqv zuiz Tin-Hungh, mbuo zieqv duqv Tin-Hungh hnamv haic mbuo, oix bun mbuo goiv hnyouv nzuonx daaih lorz ninh. Mbuo duqv haiz kuv fienx gorngv mbuo maaih jauv haih goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh aqv. Ziouv Yesu daaih yiem nzangc jaax weic mbuo nyei zuiz aqv. Ziouv Yesu panh nangh daaih yiem jienv ndo wuov tin-dorngh diex mbiaauc jienv mbuox, zuov jienv mbuo, bun lingc bun hatc maaz ninh nyei zunh doz mienh zunh kuv fienx zuov jienv mbuo goiv hnyouv nzuonx daaih lorz ninh. Mbuo gengh goiv hnyouv nzuonx, Tin-Hungh ziouc zipv mbuo benx ninh nyei dorn, benx ninh nyei naamh nyouz ni. Mv zeiz gorngv mbuo feu duqv hnyouv gong-daqv bieqc duqv Tin-Hungh zipv mbuo. Mv zeiz gorngv mbuo zoux haaix nyungc dorh haaix nyungc zinh nyaanh daaih maaiz duqv bun Tin-Hungh zipv mbuo. Mbuo kungx hnyouv mun jangx taux mbuo dorngc liuz, mbuo ziouc ndo wuov goiv hnyouv nzuonx daaih hnangv, ninh ziouc gengh zipv mbuo hnangv nor. Hnangv nor naaiv se benx ndo wuov dorh mbuo da'nqaang nzuonx daaih maaih jiu tong longx caux Tin-Hungh. Naaiv benx Tin-Hungh nyei gong, dorh mbuo nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Mbuo mangc gaax, mbuo mbuaaic ndongc haaix, mbuo dorngc Tin-Hungh ndongc haaix, Tin-Hungh zungv guangc bun mbuo duqv nyei. Mbuo mv benx ndongc haaix, mbuo zieqv zuiz ndongc haaix, Tin-Hungh zungv guangc bun mbuo duqv nyei. Yiem norm gorn-baengx naaiv aqv, dongh wuov hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh, mbuo se daaih haih ndo wuov zieqv duqv taux gorngv maaih guangc zuiz nyei jauv, guangc mienh zoux dorngc mbuo nyei jauv, zuotc Tin-Hungh nyei nyungc zeiv aqv, hiuv duqv guangc mienh zoux dorngc mbuo nyei jauv aqv. Naaiv se gorn-ndoqv se yiem naaic daaih oc, gorn-ndoqv se hnangv nor. Yiem mv baac zinh ndaangc nouz mienh gengh nouz duqv kouv haic. Mbuo nyei gorx zoux dorngc mbuo gorngv, yie mv caux meih gorngv waac, meih mv zeiz nyei gorx. Siang-hlaax nyieqc nyei, mv gorngv waac, mangc jauv yiem mv baac mv gorngv waac. Baac yiem sienx Tin-Hungh daaih naaic mbuo mv maaih nyungc hnyouv aqv oc. Mbuo gengh hiuv duqv gorngv, o, yie waaic gorx, Tin-Hungh zungv guangc bun yie. Naaiv nyei gorx fai nyei youz zoux dorngc haaix nyungc bun yie naaic, yie mv haih nouz ninh duqv ndongc naaic. Mbuo zuqc guangc nqoi hnangv nor. Ndo wuov jiex daaih oc, da'nyeic aeqv, Ziouv Yesu yaac tengx mbuo zorc ndo wuov jiu tong caux mbuo nyei gorx-youz caux jienv. Yiem mbuo ndo wuov duqv Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz naaic aeqv, mbuo yaac maaih jiu tong longx caux Tin-Hungh daaih naaic, mbuo maaih hnamv mi'aqv. Mbuo yietv maaih hnamv daaih naaic, mbuo mangc mbuo nyei gorx-youz naaic, mbuo mv mangc benx win-wangv mi'aqv nyei. Mbuo mangc mbuo nyei gorx-youz naaic benx korv-lienh nyei jauv, mbuo yaac hiuv duqv gorngv ninh mbuo yaac maaih zuiz hnangv mbuo nor. Ninh mbuo yaac haih zoux dorngc hnangv mbuo nor. Ninh mbuo yaac haih gorngv waac dorngc nyei, ninh mbuo yaac haih zoux sic mv puix mbuo nyei hnyouv nyei. Maaih deix mv dorngc mv baac mv puix mbuo mv nyunc, mbuo mv nyunc duqv, weic zuqc mbuo ganh haiz mv eix duqv zuqc nyungc eix leiz. Hnangv nor yaac maaih. Mv baac Ziouv Tin-Hungh nyei hnamv zoux bun mbuo haih meih nyaangc yie, yie nyaangc meih, meih korv-lienh yie, korv-lienh meih, meih hiuv duqv yie, yie hiuv duqv meih mau nyei dorngx, ninh mbuo haih guangc zuiz bun doic nyei oc. Hnangv naaic yiem naaiv dorn-faix dingx laaih nyei gouv naaiv, mbuo aengx buatc taux gorngv ndo wuov duqv njaaux mbuo oc, duqv zorc longx mbuo gorx-youz jiu tong nyei jauv caux jienv. Ndo wuov ninh nyei die guangc zuiz bun ninh nyei dorn, dorn-faix liuz, zorqv siang, ndo wuov buoz-ndoqv nzaeng bun dangh jienv eix leiz se meih aengx da'nqaang daaih maaih lingc maaih leiz benx nyei dorn aqv. Maaih leiz nzipc zepc buonc dongh zengc njoux deix aqv. Liuz aeqv, ninh dorh mingh zaaux nzengc mv baac maaih oc bun ninh nyei. Aengx dongh wuov, aengx bun siang-lui-houx bun cing taux gorngv, ndo wuov ih naaiv mingh yie funx meih benx ndo wuov mv maaih zuiz aqv, meih loz nyei jauv yie guangc nzengc aqv bun meih aqv. Yie aengx zorqv meih daaih zoux zorng siang daaih, puix duqv benx nyei naamh nyouz aqv, benx cing-nzengc nyei mienh aqv. Weic mv maaih dorngc mingh wuov hingv aqv nyungc. Ndo wuov nor se siang-lui-houx. Jiex daaih aqv, ndo wuov siang-heh se eix leiz se yangh naaiv mingh aeqv, meih yangh siang-jauv aqv. Meih nyei loz-jauv dongh meih mingh wuov dorngc wuov, yangh naaiv mingh meih yangh Tin-Hungh nyei jauv aqv. Naaiv se Tin-Hungh bun jangx mbuo hnangv nor, hnangv die bun jangx nor. Liuz hnangv nor, ninh ndo wuov mbenc, ninh guangc ninh dorn nyei zuiz, ndo wuov zoux dorngc bun ninh. Haaix dauh die yaac benx baamh mienh, yaac duqv nyei. Baamh mienh dongh wuov die guangc dorn nyei zuiz wuov. Liuz jiex daaih laangz zong mienh ni, laangz zong mienh dongh wuov sing buangv nzengc gorngv, O, mv dauh dorn mv ziangh horngh ninh die nor naaic longx, mv baac ninh aengx guangc jienv mingh. Mv baac liuz wuov laangz zong mienh haiz gorngv ninh nzuonx daaih loh, ninh goiv hnyouv nzuonx daaih, ih zanc ninh cietv duqv ninh dorngc aqv. Ni, laangz zong mienh ziouc ndutc ndutc nyei daaih taux jienv wuov ngongh mbenc hnaangx la'haaix, caux jienv houc zipv ninh nzuonx. Da'hnangv mbuo jiu-baang mienh nor, zeiz haac, yietv maaih mienh goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh naaic, mbuo za'gengh guangc zuiz bun ninh mbuo. Mv gunv zinh ndaangc ninh maaih haaix nyungc dorngc, haaix dauh dorngc mbuo gorx-youz dorngc jiu-baang mienh fai mingh luv mienh fai mingh daix jiex mbuo nyei cien-ceqv fai orqc, dongh zinh ndaangc mv hiuv Tin-Hungh wuov, mv baac taux ninh goiv hnyouv naaic, mbuo a'hneiv gauh zipv ninh zeiz haac. Mbuo mbenc nyanc mbenc hopv orqc, dorh ninh jiex wuom nyei leiz caux jienv ninh a'hneiv hnangv nor. Mienh goiv hnyouv naaic mbuo a'hneiv nzengc hnangv nor. Liuz naaiv Tin-Hungh zorc mbuo. Liuz wuov, nduov wuov ninh nyei gorx, ninh gorx mv haih guangc zuiz bun ninh youz orqc, qiex jiez jienv nzuonx daaih naaic gaax mienh camv zuqc hnyouv ndutc ndutc nyei biauv, yiem wuov ndeic nzuonx daaih. Ninh mienh camv gorngv, Ov, naaic meih nyei youz nzuonx daaih. Ninh ziouc qiex jiez, qiex jiez haic ninh nyei youz. Zoux haaix nyungc nyei die hnangv nor zoux? Ninh zungv zoux waaic dorh nyaanh zinh mingh zaaux. Yie yiem biauv zoux gong ndongc naaiv kouv. Ninh zungv nyei die zungv hnangv nor zoux jiex bun yie. Nduov wuov mv daix ngongh, mv daix nyungc, daix norm jai, haaix nyungc la'haaix. Mv baac yie nyei youz hnangv nor naaic, zoux haaix nyungc hnangv naaic zoux? Ninh die gorngv, Nduov wuov, meih youz se beiv hnangv dingx laaih mingh aengx lorz buatc daaih, daic mingh aengx nangh daaih wuov nor. Naaiv mbuo horpc zuqc a'hneiv, meih yiem biauv meih longx, longx haic aqv. Meih zuqc guangc meih nyei youz nyei zuiz. Ninh se daaih bieqc hnyouv daaih, hiuv taux gorngv, Ov, gengh hnangv naaic, zuqc guangc ninh nyei youz nyei zuiz. Hnangv naaic, maaih laanh guangc laanh nyei zuiz caux jienv. Naaiv aqv benx njaaux mbuo taux gorngv Tin-Hungh yaac oix bun mbuo zorc mbuo jiu tong zuqc meih gorx-youz. Liuz mbuo duqv zipv Tin-Hungh daaih, mbuo yaac maaih Singx Lingh nyei mueiz yiem mbuo nyei hnyouv, mbuo gengh maaih hnyouv hnangv nor nyei. Gengh haih guangc duqv bun mbuo nyei gorx-youz nyei, mv gunv ninh mbuo zoux jiex daaih ndongc haaix mun bun mbuo. Zeiz nyei haac, mienh muoz-doic, se gorngv mienh muoz-doic mv gaengh haiz hnangv nor, zoux haih nouz mienh nyei nor, tov zueiz jienv corng dangh Ging-Sou nyei waac, zueiz jienv corng dangh mbuo ganh nyei maengc, mbuo dunh yunh nyei fai, mbuo gengh mv dorngc haaix dauh fai. Se gorngv mbuo maaih qangx dorngc mienh nyei nor, mienh guangc bun mbuo duqv, Tin-Hungh guangc bun mbuo duqv, mbuo yaac horpc zuqc guangc bun mbuo nyei mienh duqv nyei, hnangv gorx dauh nor, hnangv dorn-faix dingx laaih nyei gorx dauh nor. Ih hnoi goiv hnyouv daaih, hnamv horpc, zoux horpc, bun mbuo maaih jiu tong longx caux mbuo nyei gorx-youz. Mv baac yietc diuc oc, yiem naaiv mbuo buatc taux gorngv Tin-Hungh ganh yaac fih hnangv nyei, ninh dauh die yaac fih hnangv nyei. Gorngv ninh dorn maiv goiv hnyouv nzuonx nor, gengh oix guangc ninh nyei zuiz yaac mv haih guangc. Ninh daaih zoux jienv waaic jienv mingh, ninh saau jienv wuov naaiv mingh nor, ninh die yaac mv hiuv duqv hnangv nor zoux, zeiz nyei haac, mv gunv ndongc haaix hnamv. Hnangv naaic mbuo oix qiemx zuqc Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz nor, oix zuqc goiv hnyouv nzuonx hnangv dauh dorn-faix nor, oix zuqc daaih nqaang nzuonx oc. Oix zuqc daaih nqaang nzuonx daaih nyiemc zuiz bun Tin-Hungh, Tin-Hungh haih guangc mbuo oc. Naaiv jiex daaih, gorngv taux da'faam norm hoc-dauh se zipv mienh guangc zuiz bun mbuo, zipv guangc zuiz. Guangc mbuo zoux dorngc nyei, zipv mienh guangc mbuo zoux dorngc nyei jauv, zipv mienh guangc mbuo nyei zuiz hnangv nor. Se hnangv nor, mbuo zipv Tin-Hungh fai gorx-youz guangc mbuo nyei zuiz, mbuo oix zuqc maaih nyiemc dorngc tov guangc, tov guangc mbuo nyei zuiz hnangv nor. Mbuo ganh oix zuqc maaih nyiemc dorngc tov guangc mbuo nyei zuiz. Yie hnamv daaih naaiv benx aqc jiex nyei dorngx sic aqv. Yie benx aqc jiex nyei dorngx. Mbuo haiz oix mienh guangc mbuo nyei zuiz nyei, mv baac oix zuqc laengz gorngv yie gengh dorngc meih mi'aqv naaic. Mbuo gengh aqc haic nyei sic aqv. Yiem biauv zong lengc jeiv nyei zoux nqox, mv oix tov zuiz auv, zoux die, zuiz fu'jueiv nyei, mv baac mv haih zatv ganh njiec tov zuiz dorn maiv haaix hnangv nor. Liuz aeqv, dongh norm dorngx naaiv wuov aqc deix bun mbuo. Mv baac hnangv haaix yaac zeiz, se gorngv mbuo dorngc Tin-Hungh, mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh guangc zuiz bun mbuo nor, mbuo zuqc zieqv taux mbuo dorngc nyei dorngx oc. Tov mbuo nyei Die, tov Tin-Hungh. Da'yietv Yo^han da'yietv zaang da'juov yiemc. Se gorngv mbuo nyiemc mbuo nyei zuiz, Tin-Hungh se ziepc zuoqv nyei, baengh fim nyei, ziouc guangc mbuo nyei zuiz caux mbuo zoux nyei yietc zungv waaic sic, fioux mbuo cing-nzengc daaih. Mbuo oix zipv Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz, tov Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz, mbuo oix zuqc maaih goiv hnyouv, zieqv duqv mbuo zuiz Tin-Hungh, liuz aeqv, tov nyiemc zuiz bun Tin-Hungh, tov Tin-Hungh guangc bun mbuo. Liuz Tin-Hungh baengh fim nyei, buatc mbuo goiv hnyouv nzuonx aqv, hnamv nzuonx, buatc mbuo hiuv duqv mbuo dorngc aqv nor, wuov Tin-Hungh gengh guangc mbuo nyei zuiz oc. Yie ganh nor, nqa'haav yie hoqc hiuv daaih naaic maaih deix naaic mbuo hiuv duqv gorngv ninh mbuo mv dunh yunh. Mv gunv ninh mbuo mv tov mbuo, ninh mbuo gorngv dorngc mbuo fai ninh mbuo zoux mv haih lorqc nyei jauv, mv dorh leiz nyei jauv nor, mbuo haiz deix baav hnangv. Mv gunv ninh mv tov, mv baac mbuo daux gaux weic ninh gorngv, O, mbuo guangc bun ninh aqv, mbuo mv nzorng ninh aqv, weic zuqc ninh mv gaengh hiuv, weic zuqc ninh fai waac camv peux mingh fai, nzuih mv ziangx gorngv pien mingh fai, fai ninh da'hnangv mbuo nzunc baav nor, mbuo haih gorngv ziqc zuiz mienh mbuo zungv mv hiuv wuov, mbuo mv dorh daaih hietv hnyouv liuz mbuo guangc nqoi bun ninh. Hnangv nor, nduov, yaac maaih nyei. Hnangv Tin-Hungh nor, zoux hnyouv ndaauv zuov mbuo, mv gaengh siemv mbuo dingc mbuo, mv baac zuov taux mbuo haih bieqc hnyouv Tin-Hungh nyei kuv fienx daaih, goiv hnyouv nzuonx daaih tov ninh, ninh guangc bun mbuo. Haiz jiez daaih guangc ganh dauh, guangc ganh dauh nyei, ganh dauh zoux dorngc mbuo fai laanh guangc laanh nyei zuiz. Mbuo zipv mienh guangc mbuo nyei zuiz fai mv zeiz Tin-Hungh wuov, mbuo nyei gorx-youz wuov, mbuo zipv mbuo nyei gorx-youz guangc mbuo nyei zuiz wuov. Se nduov wuov, Ging-Sou yaac mbuox mbuo nyei, Yaagorpc da'hmz zaang 16 yiemc. Hnangv naaic meih mbuo laanh oix zuqc nyiemc zuiz bun laanh, laanh oix zuqc tengx laanh daux gaux, meih mbuo nyei baengc ziouc longx mi'aqv. Kuv mienh daux gaux, ninh daux gaux nyei waac maaih qaqv yaac lingh haic. Naaiv nduov wuov Yaagorpc njaaux mbuo taux nduov wuov daux gaux zorc mienh maaih baengc wuov. Nduov wuov Yaagorpc mbuox mbuo gorngv, Ging-Sou nyei waac mbuox mbuo gorngv, yiem mbuo heuc jiu-baang mienh gox daaih daux gaux weic mbuo naaic, mbuo oix zuqc laanh nyiemc zuiz bun laanh. Mbuo zuqc zorc mbuo nyei jiu tong nyei jauv horpc, liuz mbuo juangc jienv dongh hnyouv nyei daux gaux. Meih mv nouz yie, mv nouz meih, yie wuov aqv. Liuz mbuo nyei daux gaux naaic se weic benx kuv mienh nyei daux gaux nyei. Se gorngv meih nouz yie, yie nouz meih, yiem naaic nor, mbuo daux gaux nyei waac mv haih lingh nyei. Liuz aeqv, wuov se gorngv mbuo nyiemc zuiz bun doic, laanh guangc laanh nyei zuiz liuz, nzunc hnoi mbuo ganh zungv maiv fih congx aqv. Mbuo dongh hnyouv nyei daux gaux zorc wuov dauh nyei baengc, wuov dauh nyei baengc haih longx. Liuz lengc jeiv maaih nyungc baav baengc naaic, nyungc baav baengc naaic weic nouz mienh nyei baengc, mv haih bungx nqoi, mv duqv bungx nqoi, qiex jiez jienv mienh, nouz jienv mienh, bueix mv njormh hnamv camv daaih, liuz aeqv, siangx butv baengc nyei. Siangx nduov wuov hnyouv mv baengh orn daaih zoux bun mbuo nyei buonv-sin naaic maiv wangc. Liuz aeqv, zoux bun mbuo nduov wuov nyei, maaih deix zoux bun mbuo ga'sie mbuoqc mun. Maaih deix zoux bun mbuo mv nzang, maaih deix zoux bun mbuo nduov wuov bueix mv njormh, nyanc mv hopv mv kuv, aeqv, zoux bun mbuo qiex jiez jienv yiem naaic, maaih deix baengc laaix naaic nyei. Hnangv nor naaic nduov wuov Tin-Hungh yaac maiv a'hneiv, mbuo ganh yaac hoic mbuo ganh mv duqv bungx nqoi. Nor se gorngv mbuo laanh nyiemc laanh, laanh nyiemc dorngc bun laanh, maaih deix mbuo bungx nqoi, mienh nouz, mienh zoux dorngc mbuo wuov bungx nqoi, Janx-Meigaa waac haic let go. Janx-Taiv waac gorngv ปล่อยมันไป fai oc, nduov wuov ลืมมันไปซะ nyei. Liuz wuov mbuo gorngv bungx nqoi, bungx nqoi. Mbuo yietv guangc zuiz bun mienh, mbuo ganh yaac hnyouv kuh yiem duqv bungx nqoi nyei. Liuz mbuo nyei baengc naaic, mbuo nouz mienh, mbuo maiv baengh orn nyei baengc, hmien muangx nyei jauv, buatc mienh nyunc maiv duqv, zuqc simv nyei jauv naaic, eix leiz fiem-fingx hinc cuotv daaih mv nzueic naaic, mbuo bungx nqoi naaic, mbuo gengh duqv bungx nqoi nyei. Mienh haiz gorngv waac haaix haav caux doic duqv, mbuo mv haih caux mienh zoux zuangx waac haav njien-youh zoux doic duqv, mbuo kouv gorngv mbuo ganh nyei. Liuz se gorngv mbuo haih guangc mienh nyei zuiz nor, norm dorngx mbuo gengh nduov wuov kuh yiem nyei, gengh duqv kuh yiem nyei. Nzunc hnoi mbuo zipv mienh guangc bun mbuo oc, nzunc hnoi mbuo aengx guangc bun mienh, guangc bun mbuo nyei gorx-youz. Nduov wuov, Lugaa da'nyeic, nduov wuov 23 zaang oc. Lugaa 23 zaang, nduov wuov da'feix yiemc. Yesu zuqc ding jienv ziepc nzaangc jaax. Nduov wuov mienh saic-yaiv ninh, lungh nauc nyei saic-yaiv ninh. Ninh hnangv nor daux gaux mbuox tin-dorngh Diex. Ninh gorngv, Aa Die aac, tov Die guangc nqoi ninh mbuo nyei zuiz, weic zuqc ninh mbuo zoux nyei ninh mbuo maiv hiuv. Naaiv mbuo buatc taux gorngv Tin-Hungh naaic oix mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, Tin-Hungh heuc mbuo daaih zuotc Yesu nyei nyungc nyei, zuotc Yesu nyei nyungc. Gorx-youz zoux dorngc mbuo, mbuo bieqc hnyouv gorngv ninh mbuo naaic, se gorngv ninh mbuo hiuv Tin-Hungh, se gorngv ninh mbuo nduov wuov benx kuv mienh, dunh yunh nyei mienh nor, ninh mbuo mv zoux naaic. Mv baac weic zuqc ninh mbuo mv gaengh hiuv Tin-Hungh fai ninh mbuo lingh wuonh sienx fim mv gaengh henv fai ninh mbuo zoux sic nyei jauv nduov wuov zoux daaih haih dorngc mbuo fai haih mun mbuo fai naaic, mbuo zuqc hnamv taux gorngv nduov wuov tov, mbuo zuqc tov Tin-Hungh guangc ninh mbuo nyei zuiz, daux gaux weic ninh mbuo, bun ninh mbuo haih goiv hnyouv daaih hnangv mbuo nor, liuz mbuo haih hiuv duqv gorngv, o, mv zoux nyungc sic nyei. Ninh mbuo zoux naaic se laaix ninh mbuo mv hiuv nor, mbuo haih guangc duqv mienh nyei zuiz nyei oc. Hnangv naaic, nduov wuov, Ziouv Yesu, Ziouv Yesu yaac njaaux daux gaux nyei waac aengx da'nqaang mingh oc. Tov da'nqaang mingh wuov Lugaa 11 zaang da'feix yiemc nyei. Lugaa 11 zaang da'feix yiemc, Yesu njaaux mbuo daux gaux, gorngv daux gaux zuqc hnangv nor daux gaux, njaaux ninh sai-gorx daux gaux. Yiem da'feix yiemc wuov gorngv, Tov guangc yie mbuo zoux nyei zuiz, weic zuqc haaix dauh dorngc yie mbuo, yie mbuo yaac guangc bun ninh mbuo. Ni, mbuo tov Tin-Hungh guangc mbuo zoux nyei zuiz. Mbuo maaih, mbuo gaamv duqv tov, mbuo gaamv duqv tov Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz naaic weic haaix diuc? Weic zuqc mbuo zungv hiuv duqv gorngv mienh zoux dorngc mbuo naaic, mbuo haih guangc zuiz bun mienh, mbuo se daaih haih gaamv duqv tov Tin-Hungh guangc mbuo zoux dorngc nyei jauv nyei. Hnangv naaic mienh muoz, mbuo da'jang gorngv taux gorngv mbuo mv dunh yunh wuov oc, mbuo haih zoux dorngc zoux waaic nyei wuov, lengc jeiv mbuo zungv haih zoux dorngc Tin-Hungh nyei naaic. Mbuo hnoi-hnoi zuqc zaah mbuo ganh liuz nyiemc zuiz bun Tin-Hungh, se daaih haih duqv Tin-Hungh dau mbuo daux gaux waac naaic, mbuo haih duqv jiu tong horpc caux Tin-Hungh naaic. Mbuo hnamv mangc gaax, mbuo gaamv tov nyei fai? Se gorngv mbuo gaamv tov Tin-Hungh nor, mbuo yiem mbuo bungx laangc nyei tov Tin-Hungh naaic, se dongh mbuo haih guangc mienh nyei zuiz wuov deix se gauh bungx laangc tov Tin-Hungh nyei, gauh maaih wuonv hnyouv tov Tin-Hungh nyei. Se gorngv mbuo nouz jienv mienh naaic nor, mbuo ndongc gorngv njiec nor, mbuo tov Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz nor, mbuo jangx taux, wuov dauh wuov dauh zungv dorngc mbuo, mbuo zungv mv guangc bun ninh mbuo hnangv nor nyei. Liuz laanh zuqc mbuo daux gaux nyei waac nyei. Matv^taai da'luoqc zaang 14 caux 15 yiemc naaic se Yesu njaaux liuz daux gaux nyei waac nyei, gorngv oix zuqc hnangv nor hnangv daux gaux liuz ninh jaa nqa'haav. Ninh jaa nqa'haav ninh gorngv, se gorngv mienh zoux dorngc meih mbuo, meih mbuo yaac guangc bun ninh mbuo nor, meih mbuo nyei tin-dorngh Diex yaac guangc meih mbuo nyei zuiz. Mv baac, Mv baac mienh dorngc meih mbuo, meih mbuo yaac maiv guangc nor, meih mbuo nyei Zaangc Diex yaac maiv guangc meih mbuo nyei zuiz ni. Hnangv naaic, Tin-Hungh haih guangc mbuo nyei zuiz, se gorngv mbuo haih, mbuo gorx-youz zoux dorngc mbuo, mbuo haih guangc bun nyei. Naaiv se gorngv taux mbuo seix jeiv nyei jauv oc. Meih nyei, yie nyei, mienh zoux dorngc meih, mbuo ganh seix jeiv nyei buonc. Mbuo mv gorngv taux nduov wuov dorngc Ging-Sou nyei leiz fai dorngc jiu-baang nyei jauv. Beiv hnangv maaih dauh mbuo jiu-baang mienh mingh hienx auv hienx nqox, mv muangx Tin-Hungh nyei waac, fai mingh zoux zaqc luv mienh, fai ninh sienx jienv Tin-Hungh ninh mingh zoux deix naaic, nduov wuov Ging-Sou mbuox mbuo gorngv mbuo zuqc kuinx ninh da'yietv nzunc ninh mv goiv hnyouv, mbuo zuqc mbuox jiu-baang mienh gox mingh kuinx ninh da'nyeic nzunc ninh mv goiv hnyouv nor, mbuo buatc ninh gengh mv goiv hnyouv nor, mbuo zuqc zorqv ninh cuotv jiu-baang naaic. Zorqv ninh cuotv jiu-baang naaic mv zeiz gorngv mbuo mv guangc ninh nyei zuiz oc. Naaic se ei Ging-Sou mbuox nyei oc, yiem da'yietv Ko^lin^to da'5 zaang wuov, Ging-Sou mbuox mbuo gorngv mbuo zuqc liuc leiz jiu-baang cing-nzengc. Se gorngv mbuo mv guangc, mbuo mv zorqv ninh cuotv nor, ninh haih daaih hoic mbuo jiu-baang waaic mingh. Hnangv yietc norm bingv zoux bun yietc norm njuov waaic nor, hnangv butv nor, hnangv yietc dauh mbiauz zoux bun yietc ndaan mbiauz huv nor. Naaiv nyungc jauv naaic ca'lengc oc, mv dungx daaih zorpc zuqc naaiv, nduov wuov mbuo guangc zuiz laanh, guangc zuiz bun laanh, laanh zoux dorngc laanh nyei jauv naaiv. Liuz aeqv, nduov wuov naaiv nyungc jauv naaic nor mbuo oix zuqc ei jienv Ging-Sou liuc leiz, weic bun ninh mun daaih, weic bun ninh haih zieqv duqv ninh zoux dorngc nyei jauv, aengx haih duqv goiv hnyouv nzuonx. Nzunc mbuo ninh hnangv dorn-faix nor, zieqv duqv ninh zoux dorngc nyei jauv goiv hnyouv nzuonx nor, mbuo yietc zungv yaac a'hneiv nyei zipv ninh nzuonx nyei nyungc. Ih hnoi nyei jauv se hnangv naaiv oc. Hitv dangh nduov fin-saeng ziex dauh oix tengx jienv nduov wuov corng, tengx jienv wuov caangh laangh oc, tengx jienv naaic, tengx jienv nduov wuov mbuo gorngv jaa oc, jaa taux nduov wuov yie gorngv mv taux nyei, bun jangx mbuo yietc zungv oc. Nor laengz zingh oc, laengz zingh yiem fuqv fin-saeng oc, duqv dorh jienv mbuo daaih juangc jienv mangc taux wuov dorn-faix dingx laaih nyei gouv, duqv bun mbuo buatc taux gorngv oc, ninh die yaac duqv guangc zuiz oc, bun ninh nyei dorn. Mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh ganh guangc zuiz bun mbuo nyei aqv. Hnangv nor mbuo oix zuqc hoqc hiuv guangc mienh nyei zuiz oc, hoqc hiuv guangc mienh nyei zuiz. Hnangv naaic nor mbuo zuqc hoqc hiuv guangc mienh nyei zuiz nor mbuo hnangv nor mbuo duqv zorc longx mbuo caux Tin-Hungh jiu tong nyei jauv, yaac mbuo yaac duqv zorc longx mbuo caux mbuo nyei mienh muoz jiu tong nyei jauv. Mienh muoz aac, hnangv nor mbuo nipc jienv haaix dauh nyei win nyei fai? Mbuo maiv kangv guangc mienh nyei zuiz fai? Mbuo nipc jienv nor caux jienv muoz-doic, mbuo ganh nyei muoz-doic oc, juangc die juangc maa nyei muoz-doic fai, se nipc jienv win mv kangv guangc fai? Fai nipc jienv die nyei win, nipc jienv maa nyei win, fai mbuo nipc jienv fu'jueiv nyei win, fai nipc jienv jiu-baang doic nyei win maiv kangv guangc fai? Oc, nor tov Tin-Hungh ganh tengx mbuo, tengx mbuo oix zuqc hoqc hiuv guangc zuiz, laanh guangc zuiz bun laanh. Fai mbuo aengx nipc jienv juangc laangz nyei mienh nyei zuiz nyei fai? Mv gunv gorngv gorn-baengx yiem haaix dauh daaih oc, liuz maaih nzaeng jaax nyei jauv fai laaix fu'jueiv nyei jauv zoux bun domh mienh nzorng jienv jaax maiv guangc zuiz bun jaax fai? Maaih ziex nyungc nyei jauv zoux bun mbuo haaix nyungc benx haaix nyungc gorn-baengx zoux bun mbuo nipc jienv win. Mv baac ih muonz mbuo hoqc hiuv yiem naaiv, hoqc hiuv guangc mienh nyei zuiz. Oix jangx mbuo buatc taux Ziouv Yesu hnangv haaix nor, Ziouv Yesu zuqc wuov deix janx-baeng zorqv mborqv saax yaiv tuiv um nzueic hietv, zorqv mingh ding yiem wuov ziepc nzaangc jaax taux daic, taux daic. Mv baac ndaangc Ziouv Yesu oix dangx qiex hnangv nor, Ziouv Yesu gorngv heuc, Aa Die, guangc nqoi ninh mbuo nyei zuiz, weic zuqc ninh mbuo zoux nyei, ninh mbuo maiv hiuv duqv. Mangc gaax naaiv Ziouv Yesu nyei nyungc zeiv dongh zoux bun mbuo, oc, mbuo zuotc Ziouv Yesu nyei nyungc zeiv oc, mbuo oix zuqc guangc zuiz bun mienh. Mbuo duqv mienh zoux hoic mbuo ndongc naaiv mun nyei fai? Oc, mv maaih jiex oc. Mv baac nduqc joux waac zoux bun mbuo daaih mun jienv, nipc jienv win aqv loh, daaih nzorng jienv dauh lov yiem aqv loh. Oc, mv dungx hnangv naaic nor oc, hnangv naaic nor. Liuz dangh mbuo ganh aengx daaih mangc gaax gorngv taux, se gorngv mbuo maiv kangv guangc zuiz oc, se gorngv mbuo maiv kangv guangc mienh nyei zuiz, hnangv haaix nor hoic haaix dauh? Hoic mbuo fai, hoic jiu-baang doic fai, hoic mienh fai? Hnangv haaix nor hoic haaix dauh? Hnangv naaic nor mbuo aengx borqv jienv orqc, bun guei liemh fin-saeng orqc, borqv jienv aengx daaih njaaux taux mbuo mangc gaax yiem naaiv norm hoqc hiuv guangc mienh nyei zuiz hnangv jangx wuov joux waac naaic gorngv, se gorngv mbuo maiv guangc mienh nyei zuiz, hoic zuqc haaix dauh orqc. Hnangv naaic nor, ziux naaiv norm ziangh hoc bun guei liemh fin-saeng daaih aengx dorh jienv mbuo hoqc hiuv oc. O, laengz zingh, laengz zingh wuov Wuonh Ceng fin-saeng caux jienv Yauh Fuqv fin-saeng yaac njaaux taux mbuo gorngv taux ndau wuov guangc zuiz nyei jauv. Guangc zuiz nyei jauv naaic se maaih dauh baav mienh nor se bun ninh mbuo hungh heic nyei guangc orqc. Mv baac maaih deix nor za'gengh aqc haic. Mv baac mbuo dauh dauh gorngv, mbuo jangx gorngv se gorngv mbuo ei mbuo ganh nyei hnyouv nor, ei mbuo ganh nyei za'eix nor, mbuo maiv haih, mbuo maiv maaih qaqv. Mv baac mbuo bangc Ging-Sou nyei waac, bangc Ging-Sou nyei waac naaiv se daaih bangc Tin-Hungh, bangc Ziouv Yesu aqv. Nor mbuo haih duqv Ziouv Yesu tengx jienv mbuo nyei, tengx jienv mbuo haih ndau wuov maaih qaqv nyei. Mbuo ganh zoux mv duqv mv baac mbuo maaih qaqv nyei zoux duqv nyei. Yie jangx taux ndau wuov, da'nqaang diqv dien gorngv taux wuov, mbuo maiv guangc mienh nyei zuiz naaic maaih haaix nyungc cuotv se maaih camv diuc nyei hnangv jang Wuonh Ceng fin-saeng gorngv naaic se, da'yietv naaic se hoic mbuo ganh aqv, hoic mbuo ganh nyei sin, sin zaangc, yaac hoic mbuo nyei lingh wuonh fih hnangv nyei. Jiex mingh nor taux mbuo nyei hmuangv doic, mbuo nyei jiu-baang doic aqv. Liuz yie jangx taux ndau wuov yietc kang longx haic nyei nyungc zeiv bun mbuo nor, yiem naaiv, yiem wuov Yosepv nyei maengc wuov. Yosepv nor mbuo yaac jangx duqv gorngv, da'yietv se mbuo yaac maaih dorngx win nyei lorqc, win gorngv Yosepv nyei die Yaakopv naaic ninh hnyouv maiv nangc baengh. Liuz aeqv, zoux bun ndau wuov ninh nyei wuov deix, ninh nyei yietc zungv dorn maiv a'hneiv Yosepv. Liuz aeqv, ninh mbuo lorz jauv, lorz jauv daav za'eix daaih hoic Yosepv naaiv. Yie doqc diqv dien naaiv Ging-Sou mbuo doqc mv nzengc, mv baac mbuo doqc diqv dien mangc gaax orqc. Ninh gorngv naaiv yiem wuov Tin Deic Douh 50 zaang 17 taux 20 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv. Naaiv se doqc ndaamv-jauv hnangv lorqc. Se gorngv mbuo oix mangc longx nor, mbuo da'nqaang mingh doqc naaic Yosepv nyei jauv-louc orqc. Ninh gorngv, oix zuqc mbuox Yosepv, tov guangc nqoi meih nyei gorx mbuo zoux dorngc hoic meih wuov deix sic. Ih zanc yie mbuo meih nyei die nyei Tin-Hungh nyei bou, tov meih guangc nqoi yie mbuo zoux dorngc meih nyei zuiz. Yosepv haiz cuotv naaiv deix waac, ninh ziouc nyiemv aqv. Naaiv se naaiv deix waac dongh wuov Yosepv nyei die Yaakopv maiv gaengh daic nyei ziangh hoc, Yaakopv yietc nzauh jienv nzauh heix Yosepv maiv guangc ninh nyei gorx mbuo nyei zuiz. Ninh nyei die ziouc jiex ndaangc hnangv nor gorngv ziangx mbuox ninh mbuo. Mv baac zuqc duqv Yaakopv yietv daic mingh nor, ninh nyei gorx mbuo gapv zunv daaih, ninh nyei gorx mbuo hnangv nor gorngv. Yosepv yietv haiz cuotv ninh nyiemv naaiv se weic zuqc ninh mv zeiz dongh naaiv nyungc mienh. Yosepv naaic ninh bieqc hnyouv Tin-Hungh nyei za'eix, bieqc hnyouv Tin-Hungh nyei waac, bieqc hnyouv sienx Ging-Sou nyei waac nyei. Ninh cingx daaih haiz hnyouv mun ninh nyiemv weic zuqc ninh gorngv ziex nzunc mbuox ninh nyei gorx mbuo, mbuox ninh gorx mbuo maiv dungx gamh nziex, ninh maiv longc wuov deix nyei zuiz, ninh zoux longx bun ninh mbuo, mv baac ninh mbuo corc maiv sienx. Naaiv yie hnamv daaih maaih norm dorngx njaaux duqv mbuo gorngv, mbuo nziex maaih ziex dauh hnangv nor. Hnangv jang Yauh Fuqv fin-saeng yaac gorngv taux naaiv nyei gorngv, se gorngv mbuo zoux dorngc mienh nor, mbuo mingh tov mienh guangc ninh zuiz nor, mbuo yaac, mienh maaih deix se guangc mingh lorqc, maaih deix mv guangc, mv baac mbuo maaih deix ziangh hoc mbuo ganh yaac sienx gorngv mbuo tov liuz mbuo nyei buonc aqv. Se gorngv nduov mienh, nduov mbuo caqv-bouc dorngc zuqc mienh nor, wuov nzunc hnoi nor yaac fih hnangv nyei. Nduov mienh dorngc mbuo yaac fih hnangv nyei. Mbuo tov liuz nor, mbuo sienx gorngv mbuo bungx nqoi aqv. Mbuo sienx gorngv mbuo nyei buonc mbuo zoux liuz aqv, mbuo mv dungx daaih an mbuo nyei hnyouv. Doqc jienv mingh ninh gorngv, ninh nyei gorx mbuo ziouc mingh taux Yosepv nyei nza'hmien gueic njiec ndau baaix, aengx gorngv, Yie mbuo yiem meih nyei nza'hmien tov meih, tov zoux meih nyei nouh. Mv baac Yosepv gorngv mbuox ninh nyei gorx mbuo, Maiv dungx gamh nziex. Yie maiv zeiz Tin-Hungh. Meih mbuo daav za'eix hoic yie, mv baac Tin-Hungh longc wuov nyungc za'eix zoux longx nyei sic. Hnangv ih zanc mbuo buatc jienv nor, ninh longc naaiv nyungc za'eix njoux mienh camv nyei maengc. Mbuo hiuv duqv nyei, mbuo dauh dauh horpc zuqc maaih Yosepv nyei hnyouv, horpc zuqc maaih Yosepv nyei eix. Yosepv aeqv, mbuo funx daaih nyungc se gorngv ei mbuo baamh mienh, mbuo gengh mv haih guangc mv duqv zuiz lorqc. Weic zuqc hnangv Yosepv naaic benx wuov deix ninh ganh nyei, maiv gunv ninh mbuo nyei maa maiv zeiz juangc maa maaih deix mv baac juangc die cien nyei nduqc dauh die hnangv aqv. Yungz daaih cuotv seix daaih, ninh nyei gorx mbuo horpc zuqc hnamv ninh goux ninh nyei, mv baac norm ziangh hoc ninh mbuo za'gengh lorz za'eix oix mietc ninh nyei maengc, oix daix ninh aqv. Ninh hnangv haaix nor tov ninh nyei gorx mbuo yaac mv guangc bun ninh. Wuov nzunc hnoi ninh nyei gorx mbuo dorh ninh maaic bieqc I^yipv Deic-Bung mi'aqv. Hnangv naaiv, ninh za'gengh jangx taux se gorngv ninh nyei gorx mbuo nyei zoux nyei sic nor, ei mbuo ganh nyei banh zeic, ei mbuo ganh nyei qaqv nor, mbuo maiv haih guangc mv duqv zuiz aqv. Mv baac Yosepv ninh mv hnangv nor hnamv. Ninh jangx taux gorngv, O, Tin-Hungh naaiv nduov wuov, ninh zuqc maaic zuqc bieqc I^yipv Deic-Bung se Tin-Hungh ganh mbenc ziangx, jaa-ndaangc mbenc ziangx nyei sic. Dorh daaih weic bun ninh taux naaic daaih, Tin-Hungh yaac bun ninh maaih cong-mengh, maaih wuonh zaang, bun ninh buatc nqa'haav oix cuotv nyei sic. Liuz aeqv, ninh mbuox I^yipv Mienh hnangv haaix nor zoux, siou duqv laangh ziqc camv gau, duqv longc ziex hnyangx nyei, cingx daaih njoux duqv lungh ndiev mienh nyei maengc. Naaiv se Yosepv ninh hnangv nor gorngv mbuox ninh nyei gorx mbuo, mv deix yietc zungv sic se Tin-Hungh zoux daaih weic longx. Mbuo nor, nziex gorngv maaih deix naaic mienh zoux doqc mbuo, mienh zoux hoic mbuo naaic, mienh mangc mbuo mv faaux mueic naaic, mbuo qiex jiez, mbuo maiv haih guangc mienh nyei zuiz naaic, ninh gorngv maaih haaix nyungc longx, za'gengh naaiv maaih nyei lorqc. Wuov, mbuo haiz, mbuo se gorngv mbuo hnamv taux naaic waaic nyei wuov bung nor, gorngv maiv haaix nyungc longx aqv. Mv baac mbuo hnamv taux longx nor, maaih longx nyei, maaih haaix nyungc longx. Maaih deix maaih ziex nzunc se Tin-Hungh longc bun mbuo buangh naaic deix jauv daaih, bun mbuo hoqc taux, bun mbuo haih maaih noic, bun mbuo haih diev duqv, bun mbuo haih hoqc guangc mienh nyei zuiz, hnangv wuov Ziouv Yesu, hnangv Ziouv Yesu nyei gong-zoh mbuo, sienx ziex dauh sienx Yesu nyei mienh yiem Ging-Sou gorngv guangc zuiz bun laanh wuov nor, guangc zuiz bun doic wuov nor. Liuz, yie jangx taux yietc dauh se meih mbuo yietc zungv yaac hiuv duqv nyei lorqc, wuov Saa^te^fen wuov, yiem Gong-Zoh da'7 zaang 60 yiemc wuov, ninh, mbuo doqc naaiv Ging-Sou ndaangc, yiem wuov 60 yiemc ninh gorngv, da'7 zaang 60 yiemc Gong-Zoh ninh gorngv, ninh gueic njiec ndau heuc qiex hlo nyei gorngv, Ziouv aah! Tov guangc nqoi, maiv dungx longc ninh mbuo zoux naaiv deix zuiz. Gorngv setv mueiz waac ninh ziouc dangx qiex mi'aqv. Naaiv Saa^te^fen se benx yietc dauh hnamv Tin-Hungh nyei mienh. Ninh se buangv, Ging-Sou gorngv ninh buangv nzengc nyei hnyouv, buangv nzengc Singx Lingh nyei mienh. Ninh zunh Ziouv Yesu nyei kuv fienx, ei Tin-Hungh mangc ninh maiv maaih dorngx dorngc naaic dongh wuov zong ninh wuov deix mienh, maiv maaih dorngx dorngc ninh mbuo nyei jien. Mv baac ninh mbuo laaix Ziouv Yesu nyei gorn-baengx, ninh mbuo lorz jauv doix-dekc ninh, lorz jauv daav wuov jaav nyei za'eix daaih zorqv ninh zong taux daic. Dongh ninh mbuo oix zong ninh norm ziangh hoc aqv, ih leiz naaiv zong liuz lorqc. Liuz naaiv ninh hnangv nor gorngv, dongh ninh oix daic nyei ziangh hoc ninh nqa'haav laai nyei waac ninh gorngv, Ziouv aah! Tov meih guangc, maiv dungx longc ninh mbuo zoux naaiv deix zuiz. Gorngv liuz Ging-Sou gorngv naaiv, ninh gorngv mengh nyei, ninh gorngv baac waac hnangv, ninh ziouc qiex dangx mi'aqv. Hnangv naaiv mbuo hiuv duqv gorngv, mbuo haih gorngv duqv gorngv, Ov, naaic se mv zeiz yie, se gorngv ninh, yie buangh nyei sic nor, ninh maiv haih guangc duqv zuiz. Mbuo yaac haih gorngv ganh dauh mienh gorngv, Ov, ninh buangh nyei naaic se mv hnangv yie naaiv kouv, mv hnangv naaiv yie aqc, ninh haih guangc duqv nyei, yie mv baac yie naaiv yie guangc mv duqv. Yie hnamv daaih mbuo yietc zungv baamh mienh, mbuo yietc zungv Giduc mienh nor, mbuo buangh taux sic hniev, buangh taux dorh daaih hoic ninh nyei maengc, taux za'gengh taux maengc wuov norm ziangh hoc, nqa'haav laai, taux nqa'haav laai nzunc qiex nyei ziangh hoc nor, mbuo mv maaih haaix dauh haih beiv duqv naaic nduov wuov Yosepv, mv zeiz lorqc, gorngv dorngc meih Saa^te^fen nyei jauv aqv, weic zuqc nduov wuov mienh gorngv mbuo doqc, mienh zoux doqc bun mbuo, maaih deix mienh lorz aqc nyei sic hoic mbuo bieqc loz-fai, hoic mbuo cuotv sic hniev gau, mv baac corc mv gaengh taux hoic taux maengc nyei jauv. Nyungc-nyungc nor mbuo haih nyiemc gorngv mbuo ganh naaic mbuo maiv haih, mv maaih qaqv haih tengx duqv, mv maaih qaqv guangc duqv mienh nyei zuiz. Mv baac mbuo bangc Ziouv Yesu haih tengx duqv nyei, bangc Ziouv Yesu, Ziouv Yesu bun mbuo maaih qaqv duqv nyei. Ndau wuov, a'jang yaac fuqv fin-saeng gorngv taux deix Ging-Sou yaac aengx maaih aengx jaa jienv nyei maaih camv kang gorngv Ging-Sou gorngv taux Ziouv Yesu ganh gorngv nyei waac gorngv heuc mbuo guangc mienh nyei zuiz. Aeqv, ndau wuov, mbuo nyei tin-dorngh Diex ziouc guangc mbuo nyei zuiz. Naaiv mbuo maiv haih gorngv haaix nyungc weic zuqc Ging-Sou maaih ziex norm dorngx naaiv zoux zorng-zengx gorngv mbuo naaic za'gengh Ging-Sou ganh nyei waac, maiv zeiz guei liemh ganh nyei waac fai, maiv zeiz yaac fuqv fin-saeng ganh nyei waac fai, wuonh ceng fai, zanc fei fin-saeng nyei waac fai, mv baac Ging-Sou gorngv jienv nyei. Hnangv naaiv mbuo zuqc jangx jienv gorngv, mbuo guangc mienh nyei zuiz aqc nyei, mv baac se gorngv mbuo maiv duqv Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz naaic, mbuo za'gengh nzauh haic, mbuo za'gengh gamh nziex haic nyei jauv. Hnangv naaiv mbuo ndongc haaix yaac oix zuqc hoqc guangc. Mbuo hoqc guangc mbuo zungv aqc nyei, mv baac mbuo haih zoux duqv nyei. Yie jangx taux gorngv ndau wuov, dongh mbuo buatc jiex nyei sic nor, yie jangx taux maaih dauh mienh nor, ninh benx duqv aqc duqv guangc mienh nyei zuiz nyei mienh. Buangh diqv dien waac hnangv ninh yaac dorh daaih an jienv hnyouv, yaac maiv haih guangc mienh nyei zuiz. Maaih deix aengx buangh waac gauh hniev deix, ninh yaac fih hnangv nyei, ninh aengx gauh qiex jiez, gauh aqc duqv guangc mienh nyei zuiz. Hnangv naaiv, nduov naaic dauh mienh se maaih nzunc nor ninh mbuo mingh buangh gorngv deix sic nor, liuz aeqv, dongh gorngv jienv nyei sic nyei ziangh hoc ninh haih diev duqv deix nyei, ninh maiv nangc qiex jiez. Yie yaac funx daaih naaiv za'gengh Tin-Hungh tengx nyei lorqc. Se gorngv mv zeiz Tin-Hungh tengx nor, ninh yiem naaic norm biauv, naaic norm ziangh hoc gorngv nyei sic ninh gengh aengx qiex jiez ndongc naaic nor, mbuo maiv hiuv duqv hnangv haaix nor zoux, ninh haih zoux cuotv heiv sic fai. Mv baac ninh nzuonx mingh nor, nduov taux ninh nqa'haav ninh za'gengh qiex jiez gau, qiex jiez daaih liuz ninh za'gengh baengc taux ninh nyei sin, maaih nziaamv hlang liuz ninh za'gengh oix zuqc mingh ndie-sai nyei biauv. Naaiv nor nduov hnangv yaac fuqv, jangx yaac fuqv fin-saeng yaac gorngv taux naaiv deix mbuo maiv guangc mienh nyei zuiz nyei jauv naaic za'gengh maaih ziex nyungc baengc daaih hoic taux mbuo. Meih mbuo mienh muoz-doic aac, yie tov meih mbuo hnamv mangc gaax, maaih deix nor meih mbuo mv maaih lorqc, mv baac zorqv nyungc zeiv. Se gorngv dongh wuov meih mbuo maaih jiex nyei, meih mbuo ih zanc corc maaih deix hnyouv corc maiv, nduov, maiv guangc mienh nyei zuiz nor, lungh muonz zanc meih mbuo yietv jangx taux deix jauv nor, meih mbuo corc haih njormh nyei fai? Hiuv duqv mv haih njormh aqv lorqc. Meih mbuo, se gorngv meih mbuo yietv jangx taux ninh nor, meih mbuo hnyouv ziouc la'kuotv mbongc mbongc nyei orqc. Liuz yietc kang hnamv jiex yietc kang ninh zoux bun yie ndongc naaic nyei kouv, ndongc naaic nyei mun nor, zimh jienv mingh loh mv haih njormh aqv. Hnangv nor naaic gengh kouv haic. Liuz mv baac dongh wuov meih mbuo dongh wuov mv maaih nimc win nyei dorngx wuov deix, meih mbuo yaac haih jangx taux nyei orqc. Se mv zeiz jangx taux nimc win nyei jauv, mv baac se gorngv meih mbuo mbatc mbiauz nyei mienh nor, meih mbuo mingh yietv taux bueix njormh, horpc zuqc bueix njormh lauh njormh jienv naaiv mbeix mbeix longx gormx, mv baac se gorngv meih mbuo hnamv taux mbatc mbiauz ni, meih oix daaih naaiv ziouc zimh aqv, zimh ziouc mv njormh aqv. Mv gunv buonv orv fai mingh nzaauc doic fai mingh nzaauc fai haaix nyungc yaac fih hnangv nyei, gorngv mbuo zimh naaic hnangv nor. Naaiv se daaih hnangv dongh wuov, yie gorngv naaiv se hnangv dongh wuov mbuo jangx taux mbuo nimc mienh nyei win, mbuo maiv guangc mienh nyei zuiz nor, mbuo yietv jangx taux nor, za'gengh maiv haih njormh aqv. Liuz aqv, gorngv mbuo yietv jiex naaic ndoh jienv mingh nor, mbuo maiv haih njormh nor, mbuo nyei sin jiez gorn, mbuo mau, mbuo mau daaih maaih ziex nyungc baengc haih taux mbuo. Nzauh nyei jauv yaac haih bieqc daaih, nziaamv hlang nyei jauv yaac haih bieqc daaih. Liuz zoux bun mbuo za'gengh yietv bun mbuo nyei sin mv henv jienv mingh nor, mbuo nyei lingh wuonh yaac fih hnangv nyei caux jienv mingh aqv, mau jienv mingh aqv. Hnangv naaiv, nzorng mienh nyei jauv, mbuo maiv guangc mienh nyei jauv naaic za'gengh mv zeiz dongh wuov longx nyei ndie tengx mbuo, za'gengh benx dongh wuov ndie-laengc daaih hoic mbuo nyei ndie. Ndau wuov, yie buatc daaih Janx ninh gorngv taux ninh dongh wuov tengx mienh zorc dongh wuov hnyouv mun nyei jauv, zorc mienh mv guangc zuiz nyei jauv. Ninh gorngv se gorngv mbuo maiv guangc mienh nyei zuiz nor, mbuo se hnangv gaax, mbuo zorqv ndie-laengc daaih hopv aqv. hopv jienv naaiv mbuo hnamv jienv deix ndie laengc mingh tengx dongh wuov mbuo nzorng ninh wuov dauh. Naaic hnangv haaix nor haih benx duqv oc? Weic zuqc mbuo hopv deix ndie naaic, daaih laengc mbuo ganh daic ndaangc hnangv, mv haih taux wuov dauh nyungc. Hnangv naaiv se ninh gorngv nyei eix leiz se hnangv nor. Se gorngv mbuo maiv guangc mienh nyei zuiz, mbuo nzorng mienh nor, ndau wuov baengc oix cuotv daaih hnangv nor hoic mbuo ganh hniev jienv mingh, hniev jienv mingh, mbuo kouv jienv mingh, mv baac mienh se longx nyei wuov nyungc. O, hnangv naaiv nor ndau wuov yie se gorngv mbuoqc naaiv ndaangc la'liuz, tov wuov se gorngv Zanc Fei fin-saeng maaih fai ndau wuov Wuonh Seng fin-saeng tov meih mbuo jaa, ndau wuov jaa bun mienh muoz-doic liuz, yie hnamv daaih yaac ga'fiqv nyei lorqc. Ndau wuov meih mbuo maaih ziex dauh zingh ginx longx gau, meih mbuo maaih ziex dauh mbuo sienx gorngv meih mbuo maaih nyungc zeiv buatc fai buatc haaix nyungc zeiv yiem Ging-Sou yaac haih duqv nyei maaih longx gau, mv baac fai duqv, haih duqv mbuo nyei waac daaih taux jienv taan naaic bun mbuo za'gengh tengx duqv ziex dauh gau. Hnangv naaiv, laengz zingh oc, tov Ziouv ceix fuqv. Gu'nyuoz fin-saeng gorngv taux wuov ndie laengc, naqv ndie laengc njiec. Yie jangx taux fin-saeng maa Kaav^le^we gorngv mbuo nouz mienh naaic mbuo dorh caang, dorh congx, dorh nzuqc, dorh hietv jienv mbuo nyei mba'nziu gu'nyuoz, hietv jienv mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz, baav daic ninh mbuo, buonv ninh mbuo, oix zoux doqc ninh mbuo. Liuz aqv, mbuo nyei, mbuo ganh hnamv mangc gaax dorh nzuqc, dorh caang, dorh congx, dorh hietv jienv gu'nyuoz naaic kuh yiem nyei fai? Hietv jienv gu'nyuoz nyei naaic mv kuh yiem nyei. Orqc, hnangv naaiv nor, laengz zingh orqc, laengz zingh gu'liemh fin-saeng duqv dorh mbuo daaih lengc jeiv nyei mangc taux Yosepv nyei maengc orqc. Yosepv caux Stephen nyei maengc i dauh orqc. Yosepv ninh hnangv nor zuqc gorx mbuo zorqv guaengx njiec wuom-kuotv mingh, ndau-kuotv mingh, liuz aengx zorqv maaih mingh orqc. Mv baac setv mueiz daaih Yosepv guangc zuiz bun ninh gorx mbuo yietc zungv. Fih hnangv nyei Stephen yaac zoux nyungc zeiv guangc nqoi, dongh tov Tin-Hungh guangc nqoi wuov deix nyei zuiz dongh zorqv la'bieiv zong ninh taux daic orqc. Hnangv naaiv nor mienh muoz, mienh muoz, mbuo buatc taux gorngv naaiv deix yiem Ging-Sou nyei nyungc zeiv, naaiv deix mienh buangh nyei sic naaic ndongc naaic ndo, ndongc naaic hniev aqv. Mv baac ninh mbuo za'gengh se tov Tin-Hungh guangc wuov deix mienh nyei zuiz. Ninh mbuo yaac za'gengh se aengx guangc wuov deix mienh nyei zuiz. Hnangv naaic nor tov Tin-Hungh ganh tengx mbuo, mbuo buangh ndongc naaic hniev nyei fai? Hnamv daaih mv maaih ndongc naaic hniev jiex oc. Mbuo buangh nyei se faix-fiuv gorn nzunc baav njiec hnangv jiex gorngv nor, nduqc joux waac hnangv gorngv liemh daaih nipc jienv win taux ih jaax hnoi daaih fai nduqc deix diqv baav sic nzaeng deix nyungc fai nzaeng ndau nyei jauv fai nzaeng biauv-deic nyei jauv fai nzaeng jai, nzaeng dungz, nzaeng ngongh, nzaeng maaz fai nzaeng haaix nyungc fai fu'jueiv mborqv jaaix nzaeng jaax fai mbuo nipc jienv orqc. Wuov dauh mienh yiem norm mbong nor mbuo mv laengz mingh naaiv norm mbong orqc. Wuov dauh mienh bieqc leiz-baaix dorngh, norm leiz-baaix dorngh yie mv laengz bieqc norm leiz-baaix dorngh. Naaiv hnangv nor, hnangv jangx wuov, mbuo liemh fin-saeng gorngv nor mbuo nzorng mienh hnangv beiv mbuo ganh hopv jienv wuov ndie-doqc hoic mbuo ganh orqc. Naaiv se mbuo nzorng mienh, nipc jienv mienh nyei win naaic bun cing mbuo ganh doqc jienv mbuo ganh yiem. Hnangv nor hoic jienv mbuo ganh hnangv oc. Hnangv nor mienh muoz, tov Tin-Hungh ganh tengx mbuo orqc, bun mbuo haih duqv Tin-Hungh tengx jienv mbuo. Zeiz nyei lorqc, jiex nzunc mbuo oix zoux mbuo haih Daaih laai nyei internet tov Tin-Hungh ganh, tov zuiz, laai aengx nzuonx daaih fai meih aengx gorngv jienv mingh maah, bun meih nzuonx daaih. O, hnangv naaic tov Tin-Hungh ganh tengx mbuo. O, hnangv naaic nor, tov Tin-Hungh ganh tengx mbuo oc, bun mbuo haih maaih Tin-Hungh tipv qaqv mbuo haih guangc nqoi mienh nyei zuiz orqc. Nqoi mienh nyei zuiz. Hnangv naaic gorngv kaav lengc jeiv nyei oix maaih deix hnyungv jaa weic naaiv kang nyei jauv fai guangc mienh nyei zuiz, hoqc hiuv guangc mienh zuiz, jangx i dauh fin-saeng duqv gorngv daaih nyei jauv. Haih gorngv hungh hec mv baac zoux aqc wuov jiex jauv haaix naaic. Mbuo gorngv naaic hungh hec gorngv mv baac se gorngv mbuo ganh nyei buonc mbuo za'gengh zoux naaic daaih haih aqc nyei. Laanh naaic ga'meih, meih maaih haaix dauh dongh meih haiz za'gengh nipc jienv zuiz mv haih guangc maaih fai zanc naaic? Yie ganh nyei nza'hmien buonc nor, yie benx hnangv jangx gorngv nor, gorngv waac camv nyei mienh mv nangc hnamv camv nyei mienh. Hnangv naaic nor mienh gorngv naaic, mv gunv zoux yie mun mv baac yie daaih mv nangc nipc win wuov nyungc wuov nor, weic zuqc nipc win daaih hoic mbuo ganh kouv. Hnangv naaic nor mienh gorngv mun yie fai gorngv doqc yie fai gorngv daaih gaatv yie fai nor, yie daaih haeqv haeqv, haeqv jatv daaih sung aqv. Hnangv naaic benx yie ganh nyei nyungc mienh nyei fiem-fingx naaiv se hnangv naaic. Mv baac mbuo ziex dauh nyei fiem-fingx mv fih hnangv jaax orqc. Maaih deix nor, dongh wuov gorngv waac zoqc nyei mienh gorngv nduqc joux waac naaic siou jienv orqc, buo hnoi buo muonz orqc, buo hlaax nyieqc fai buo hnyangx fai yietc seix siou jienv mv guangc yaac maaih nyei hnangv naaic nor. Hnangv naaic nor, nor mienh muoz hnangv nor yie aengx nzuonx daaih hnangv jaax jangx wuov naaic deix nor orqc. Se gorngv mbuo maiv guangc zuiz, yaac fuqv fin-saeng, se gorngv mbuo maiv guangc mienh nyei zuiz naaic, fin-saeng hnamv nyei, fin-saeng hnangv nor, hoic zuqc haaix dauh? Se gorngv mbuo maiv guangc mienh nyei zuiz, hoic zuqc haaix dauh? Hoic zuqc mbuo ganh nyei maengc fai hoic zuqc mbuo hmuangv doic, hoic zuqc jiu-baang fai hoic zuqc jiex nyungc? Fin-saeng hnangv nor hnamv deix. Yie maaih kang jauv nor, dongh wuov duqv laengz zingh Tin-Hungh duqv zorc liuz benx jiu-baang mienh muoz nyei jauv-louc. Naaic hoic zuqc haaix dauh naaic, yiem naaic kang jauv hnamv daaih, mbuo buatc duqv mengh nyei. Maaih ndau wuov, maaih i muoz, ninh mbuo i muoz yaac zungv dorng jaa nyei aqv. Liuz ndau wuov, ninh maa mv nangc hiuv duqv Tin-Hungh daaih liuz aeqv, gorngv waac-huv camv nyei liuz, nzunc hnoi hoic ninh mbuo i muoz nyei hmuangv doic naaic ndau wuov nouz doic nyei aqv. Gorngv wuov dauh, gorngv wuov dauh, wuov dauh buatc wuov dauh zoux hnyungv, wuov dauh buatc wuov dauh zoux hnyungv naaic. Za'naaic zoux bun ninh mbuo i muoz naaic, zien-zien naaic mv maaih deix jauv, mv baac bun ninh mbuo i muoz naaic yuv, ninh gorngv yie naaic mun, nouz haic naaic, nzorng jienv doic faaux gau za'naaic ndau wuov, i muoz nyei hmuangv doic naaic za'naaic daav win daav wangv oc. Ndau wuov siang tiuv mbuox nyei. Aengx gorngv yiem naaiv mingh meih mv zeiz nyei youz, meih mv zeiz nyei gorx. Yiem naaiv mingh yie mv nyiemc meih benx nyei muoz-doic. Liuz za'naaic ndau wuov deix waac-huv yaac gengh hoic ninh mbuo camv nyei oc. Siang, maaih deix siang mingh cien ninh auv laaix nyei aqv. Ninh auv mv duqv zoux dorngc, mv baac siang mingh cien laaix naaic, ndau wuov zoux bun ninh mbuo i muoz naaic gengh nouz doic mun gau hniev gau. Liuz nzunc hnoi yiem nqa'haav lauh deix ninh maa ndortv mingh aqv. Ninh mbuo jiez gorn hiuv duqv gorngv ndau wuov, ninh maa gorngv, ninh maa naaic maaih eix leiz ndau wuov daaih gorngv waac-huv nyei jauv nor, ninh mbuo jiez gorn hiuv duqv gorngv ninh mbuo oix zuqc mv horpc zuqc ndongc naaic nouz aqv, horpc zuqc daaih horpc doic aqv, mv baac mv kuv ziangh aqv. Meih jangx taux yie, yie jangx taux meih nyei, mbuo nzoih juangc norm ga'sie cuotv daaih, mv baac zuqc hnyungv ndongc naaiv ih hnoi, ndongc naaiv kouv, ndongc naaiv nouz doic, ndongc naaiv ndau wuov mun hnyouv bun doic, siangx mv haih gorngv waac. Ninh nyei gorx butv baengc daaih mingh bueix jienv hungh morz, heuc yie mingh daux gaux. Yie mingh taux wuov ninh nyiemv jienv gorngv, gorngv naaiv gengh ndau wuov haiz oix biu ndau wuov borngz yiemc ndortv daic aqv. Weic zuqc ndongc naaiv mun ganh nyei youz ndau wuov juangc nziaamv-saqv daaih yaac mv haih daaih mangc yie. Yie yaac, yie zungv kaav deix dangx qiex mi'aqv, mv baac yaac mv haih daaih mangc yie. Ninh nyei hmuangv doic yaac mv haih daaih mangc yie. Yie oix korv mbuox dangh ninh gorngv deix nqa'haav laai waac yaac mv haih duqv, mv gaamv duqv korv mingh lorz ninh. Nyiemv mueic cuotv. Ninh youz yaac tov daaih naaic yie, Fin-saeng aac, meih duqv mangc nyei gorx mi'aqv, ninh hnangv haaix nor? Ninh se kouv nyei fai? Yie gengh haiz jangx haic ninh aqv. Nduov haiz oix mingh yaac mv kuv ziangh aqv. Wuov zanc mbuo gorngv duqv waac dangx haic. Meih mv benx nyei gorx-youz, yie mv benx, meih mv benx nyei gorx, yie mv benx meih nyei youz aqv. Hnangv nor, liuz aeqv, tov daaih naaic mbuo, ninh gorngv mbuox ninh, meih gorx mv baac daaih hnyouv mun gorx mueic cuotv aqv. Ninh jangx taux meih, yiem ninh butv baengc hniev jiex zungv siangx meih nyei naaiv, janx-morc tengx nangh faaux naaiv ninh gengh jangx haic meih. Naaiv mv baac ninh mbuo i muoz naaic hnamv nyei, sic zaamv mi'aqv. Wuov zanc sic nyei ziangh hoc naaic maaih mueiz haic nyei aqv. Waac nyei jauv naaic maaih mueiz haic, nqa'haav lauh daaih naaic sic zaamv mi'aqv nor, mv baac deix ndau wuov nouz doic nyei jauv naaic zungv zaamv mi'aqv nor, nzuonx haaix jiez gorn daaih zoux longx bun doic naaic mv haih aqv. Naaic se hoic haaix dauh? Hoic mbuo ganh nyei aqv. hoic mbuo ninh ganh, hoic ninh nyei, hoic mbuo jiu tong nyei jauv, hoic ninh nyei gorx caux jienv. Mbuo nor doic naaic hnangv nor nyei, hoic mbuo ganh. Liuz nzunc hnoi bangc wuov duqv mbuox ninh mbuo gorngv mbuo horpc zuqc goiv hnyouv nzuonx daaih laanh nyiemc zuiz bun laanh aqv. Liuz sic dauh ninh zaamv mi'aqv. Ninh mbuo nyei muoz-doic nyei nziaamv naaic gengh gauh nongh, gauh nongh wuov deix sic. Mbuo juangc jienv juangc nziaamv cuotv daaih naaic gauh nongh deix wuov deix sic naaic ih zanc mbuo zoux duqv jiex ndaangc mingh mv baac mv benx hnyouv corc maaih qangx duqv zorc nyei. Gunv nzuonx daaih nor ninh gorngv, Yie gengh oix zuqc, ninh youc gorngv, Yie gengh oix zorc haic. Yie gengh tov fin-saeng tengx yie mingh mbuox ninh mbuo, mbuox nyei gorx gorngv, Wuov, yie gengh oix tov meih dunx norm hnoi daaih bun yie duqv mingh caux tov zuiz. Yie duqv wuov heuc mingh mbuox ninh gorx mbuo gorngv, Meih nyei youz gengh oix buatc meih haic, ninh hnamv haic meih, jangx haic meih, oix daaih tov zuiz. Ninh maaih deix ninh hmuangv doic gorngv, O, maiv dungx zoux. Wuov zanc ninh zungv gorngv duqv ndongc naaic dangx. Ninh zungv nduov wuov zoux duqv ndongc naaic mun bun mbuo naaic, maiv haih guangc bun ninh. Buangh buangh nyei, mv baac yie oix njaaux donx ninh, yie oix bangh naaiv hemx donx ninh. Ninh youz gorngv, yie mbuox ninh youz gorngv, Meih hnamv daaih hnangv nor gengh haih buangh nyei fai? Ninh mbuo maaih deix gorngv ninh mbuo oix njaaux donx meih, weic zuqc meih zoux nyei jauv ba'laqc dangx haic. Ninh gorngv, Oix njaaux cin ninh njaaux aqv, yie gengh dorngc mi'aqv. Oix hemx cin ninh hemx aqv, oix hnyouv gorngv cin ninh gorngv aqv. Gorngv liuz bun ninh nduov wuov, bun yie haih hiuv duqv gorngv nduov wuov, yie haih duqv da'nqaang nzuonx benx i muoz hnangv loz nor. Nduov wuov ninh ziouc nduov wuov bun yie donx hnoi, donx hnoi daaih ninh gorngv, Mv benx haaix nyungc, fin-saeng maiv gunv bungx hnyouv. Ninh mbuo gorngv, Nziex ninh oix zoux jiu-baang mienh gox, oix zoux hlo daaih, oix zoux Tin-Hungh nyei gong cingx daaih, oix daaih tov zuiz bun nduov, zoux dangh beih zaangc hnangv. Ninh gorngv, Sueih ninh mbuo gorngv yie mv zeiz hnangv nor, da'faanh yie duqv caux nyei gorx-youz horpc hnangv. Yie duqv yie nyei jiu tong nyei jauv nzuonx daaih horpc hnangv. Liuz aqv, yie laengz nduov wuov bun ninh mbuo gorngv sung mingh, bun ninh mbuo gorngv buangv hnyouv mingh, yie laengz nduov wuov nyiemc dorngc liuz nyungc hnangv. Yie laengz duqv nyei gorx guangc bun yie liuz, nduov wuov duqv yie mbuo i muoz nyei hmuangv doic haih duqv jiu tong hnangv loz nor. Naaiv se weic nduov wuov domh mienh zoux daaih bun mbuo hnangv nor, yie mv bieqc hnyouv daaih yie laaic dorngc daaih yie daaih hnangv nor zoux weic zuiz nyei jauv, bun mbuo mv gaengh hiuv Tin-Hungh nyei ziangh hoc nor mbuo gengh haiz nduov wuov mbuo haih maaih mueic haic. Ih zanc hiuv duqv Tin-Hungh daaih, hiuv duqv Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz daaih, yie gengh haiz oix zoux longx aqv. Gengh dunx ziangh hoc daaih gengh bun ninh mbuo i muoz buangh, i muoz nyei hmuangv doic caux jienv buangh. Ninh gengh nyormv tov zuiz liuz, ninh mbuo gengh duqv gorngv liuz aqv. Nduqc hnoi nduov wuov, ninh mbuo i muoz ganh norm gorngv hnyouv lorqc, da'faanh duqv norm qangx nzuonx daaih naaic, qom jienv doic gengh longx haic nyei. Ga'hlen mienh nduov wuov, tengx jienv mv buangv hnyouv, mv gaengh nangc hiuv duqv Tin-Hungh wuov naaic, gengh haiz ninh mbuo gorngv duqv ciouv deix nyei, mv baac ninh laengz diev. Yiem naaic daaih ninh mbuo i muoz jiex mingh jiex daaih caux jienv nyanc hopv la'haaix, yiem muoz-doic la'haaix, liuz caux jienv nduov wuov, ih zanc caux jienv mingh mbatc mbiauz la'haaix. Hnangv naaic gengh longx haic nyei. Nduov wuov, ninh se gorngv maiv norm qangx zorc naaic, hoic ninh mbuo gorx, hoic ninh nyei gorx yaac hoic, hoic ninh nyei youz yaac hoic, hoic ninh mbuo, hoic jiu-baang mienh camv caux jienv. Jiu-baang mienh camv yaac buatc nduov wuov, ninh mbuo yaac sienx Tin-Hungh nyei, i muoz sienx Tin-Hungh nyei, mv baac caux hnyouv haiz hnangv nor, yaac caux jienv ninh mbuo nzauh hnangv nor nyei. Se gorngv deix nyungc zeiv bun mbuo buatc taux gorngv ninh hoic haaix dauh. Jauv gorngv taux maaih baengc haaix naaic yaac zuqc nyei. Naaiv se gorngv taux wuov hoic zuqc ninh ganh nyei jiu tong nyei jauv nyei, cien-ceqv nyei jauv. Hnangv nor, laengz zingh oc, yaac fun nzaeng duqv dorh naaiv norm nyungc zeiv daaih bun mbuo mienh muoz aac. Meih mbuo ni caux haaix dauh nimc duqv win fai mv dungx aengx siou jienv oc, mv dungx aengx siou jienv, siou jienv naaic hoic jienv mbuo, hoic jienv mbuo sin zaangc, hoic jienv mbuo nyei lingh wuonh oc, hoic jienv mbuo hnyouv yiem hnangv, mv haih tengx mbuo, mv haih ceix mbuo hnangv. Jangx guei liemh zaeng gorngv nor, haaix zanc naaic mbuo daaih nzorng jienv mienh naaic daaih mbuo hopv jienv wuov ndie-doqc hoic jienv mbuo yiem oc, hnangv naaic hoic jienv mbuo yiem, mv haih tengx mbuo. Mv baac hnangv jangx wuov yaac fun fin-saeng gorngv wuov deix i muoz nor, duqv nzuonx daaih, duqv guangc, duqv a'hneiv, duqv njien-youh, duqv yietc norm mbong dongh ndapv jienv hnyouv hniev haic, duqv zorqv nqoi. I muoz duqv nzuonx daaih buangh doic, duqv qam jienv jaax hnamv. Yie hnamv gorngv deix i muoz duqv buangh doic nyei ziangh hoc nor, ninh mbuo i dauh qam jienv ndongc haaix a'hneiv, nyiemv duqv ndongc haaix kouv aqv. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh dongh ninh mbuo, ninh mbuo duqv bungx nqoi. Fin-saeng ninh mbuo i dauh qam jienv jaax ziangh hoc, haih duqv zoux Tin-Hungh gong caux jienv zoux zingh ginx yaac maaih mueiz, yaac haih dorh ninh mbuo ganh nyei jauv-louc daaih zoux zingh ginx weic Tin-Hungh. Ninh mbuo yaac gaamv duqv ndau wuov ndorm muonz daux gaux la'haic hnamv daaih ninh mbuo yaac gauh bungx laangc daux gaux caux Tin-Hungh, fu-sux Tin-Hungh la'haic, gorngv Tin-Hungh nyei waac zoux zingh ginx la'haic yaac gauh maaih nyungc zeiv. Mienh camv yaac mv jangx taux ninh mbuo dorngc nyei jauv, mienh camv yaac buatc duqv ih zanc ninh mbuo duqv zoux horpc naaic benx norm zingh ginx longx haic bun ninh mbuo duqv hoqc hiuv nyei. Hnangv naaic gengh benx zingh ginx longx nyei, mv hoic jiu-baang caux jienv. Jiu-baang nyei gong aengx gauh nqoi. Laengz zingh hnangv naaiv nor, lengc jeiv nyei oc, mbuo buatc gorngv mv deix hoic mbuo ganh hnangv, hoic jiu-baang, hoic ga'hlen mienh, hoic mienh muoz, muoz-doic cien-ceqv, hoic naaiv camv nyei. Liuz mv baac yietc nyungc dongh a'jang yaac fu fin-saeng gorngv nyei waac, yie oix zorqv yietc joux waac daaih mbuox mienh muoz. Mienh muoz aac, maiv dungx la'guaih dorh mienh gorngv nyei waac-huv daaih hietv hnyouv gorngv, ov, naaic zeiz aqv. Mienh gorngv deix, ov, naaic daaih hnangv naaic orqc. Maiv dungx hnangv naaic. Haiz mienh gorngv liuz mbuo oix zuqc zaah ndaangc gorngv hnangv a'jang wuov gorngv nor, ninh maa zoux maa nyei mienh gorngv waac-huv daaih coqv nduov i muoz dorngx jaax. Mbuo oix zuqc zaah ndaangc. Se gorngv mbuo haiz mienh gorngv, ov, naaiv dauh mienh hnangv naaiv nor, naaiv dauh mienh hnangv naaiv nor, mbuo oix zuqc muangx dangh zaah dangh dongh dauh mienh gorngv naaic ninh benx se gorngv zien nyei fai, fai la'guaih doqc waac-huv, fai la'guaih oix gorngv waac-huv daaih hoic mbuo, fai dauh lov dongh ninh gorngv nyei waac naaic mbuo muangx duqv fai. Zaah dangh oc. Mv zeiz gorngv haiz cuotv naaiv ziouc mbiortc mbiortc nyei mbueix aqv, ga'sie mbueix daaih nipc jienv win aqv. Hnangv naaic nor, tov Tin-Hungh tengx jienv mbuo oc. Hnangv naaic nor liuz, lengc jeiv nyei a'jang nyungc zeiv wuov deix ih muonz nor jangx taux Esaau caux Yaakopv orqc, dongh wuov ninh mbuo dorngx jaax mv baac dongh ninh nqa'haav ninh mbuo duqv nzuonx daaih longx doic buangh doic qam jienv jaax nyiemv a'hneiv njien-youh orn-lorqc haic. Hnangv nor laengz zingh Tin-Hungh oc. Nor i dauh fin-saeng mangc gaax wuov, Guliemh fin-saeng fai Kaeqv Fuqv fin-saeng maaih deix hnyouv oix jaa fai maaih deix nyungc zeiv oix bun daaih orn hnyouv taux mbuo mienh muoz yiem naaiv norm nyungc zeiv fai? Laah, ndau wuov yie buatc nor, ndau wuov dongh ndau wuov mbuo nouz fai mbuo mv haih guangc zuiz fai guangc zuiz kouv nyei naaic nor, nzengc-nzengc nor yiem mbuo nitv fatv caux mbuo nyei mienh aqv. Nitv fatv caux mbuo nyei mienh yietv zoux dorngc nor gengh fai nipc win fai zoux bun meih mun, meih zoux bun yie mun mingh nor za'gengh guangc zuiz nyei buatc yiem nitv fatv nyei naaic mienh gengh bengh buatc duqv guangc. Yie maaih dauh ndau wuov janx haaix nziaauc doic oc, benx haaix nziaauc doic zinh ndaangc ninh mbuo hnamv doic gorngv lorqc, ninh mbuo hnamv doic gorngv daaih guangc doic yaac guangc duqv hnamv gorngv mienh nor, ninh zoux gorngv nqa'haav ninh mbuo hnangv gorngv m'jangc dorn zoux dorngc ninh nor, ninh mbuo za'gengh qiex jiez bun jaax liuz nor za'gengh, gengh guangc liuz nor za'gengh ih zanc buatc ninh mbuo kouv, buatc ninh mbuo ih hmuangv za'gengh kouv nyei. Ninh mbuo domh mienh yaac maiv oix mi'aqv. Hnangv nor nor zoux bun ninh mbuo ih hmuangv za'gengh nouz doic mv gorngv waac aqv, za'bun buatc hnangv gorngv gengh buatc kouv haic. Buatc ninh mbuo zinh ndaangc ninh mbuo hnamv doic oc. Hnangv jang fin-saeng, yie fuqv fin-saeng gorngv zinh ndaangc benx muoz-doic. Nzengc-nzengc nor dongh mbuo hnamv nyei mienh naaic mbuo yietv hnangv gorngv mv buangv hnyouv fai nipc win fai zoux bun laanh mun liuz nor, guangc zuiz nyei buatc gengh aqc haic. Mv baac mbuo buatc nor za'gengh horpc zuqc, deix nor za'gengh horpc zuqc. Yiem hnyouv ndo nor ninh mbuo corc korv-lienh laanh hnamv laanh nyei lorqc, mv baac laanh hmien fai laanh haaix nyungc fai laanh buatc kouv gorngv norm dorngx naaic, mv haih naaic, mv haih da'nqaang nzuonx aqv. Naaiv yie maaih dauh ndau wuov nyei haaix nziaauc doic lorqc, nyei haaix nziaauc doic benx mienh lorqc. I bung zungv haaix nziaauc doic mv baac buangh zuqc deix jauv nyei, yie buatc korv-lienh ninh mbuo nyei, daux gaux weic ninh mbuo i hmuangv, ninh mbuo i dauh. Laengz zingh wuov Kaeqv Fuqv fin-saeng duqv gorngv nyei nyungc zeiv. Mv baac gorqv-kaeqv wuov dauh mbiauh gong, wuov dauh gorx, wuov dauh mbiauh gong wuov haqv dongh wuov mv nangc fin-mbaengc wuov gorqv-kaeqv guangc yaac mv kangv zuiz. Ninh mbuo guangc nyei mbeng hiuv duqv lorqc, yie mv jangx lorqc, yie guangc ninh mbuo. Gorngv jatv hnangv oc, gorngv jatv caux jiex mun muoz caux gorqv-kaeqv wuov gorngv jatv deix hnangv oc. Hnangv naaiv nor wuov Guliemh fin-saeng ni lengc jeiv oix maaih deix jaa naaiv kangx jauv fai jaa naaiv norm nyungc zeiv nyei fai? Laengz zingh yie naaiv yie oix orn taux dongh wuov mienh muoz-doic fai jiu-baang doic nyei hnyouv dongh yie hnamv daaih maaih deix ndongc yie gox, maaih deix se aengx gauh gox deix yie, maaih deix gauh lunx yaac maaih nyei lorqc. Mv baac yie jangx taux maaih ziex nzunc yie buangh dongh wuov gauh gox deix yie nyei mienh muoz naaiv, naaic gaax ninh mbuo longx nyei fai? Ninh gorngv, mv longx lorqc, maaih ndau ndau mun, nqorngv mun. Liuz naaiv mbuo caux ninh mbuo nzangc lauh deix naaiv haiz ninh mbuo gorngv taux ninh mbuo nyei jauv, gorngv taux jiex daaih nyei jauv gorngv, wuov dauh zoux sic dorngc ninh mbuo, wuov dauh dorngc ninh mbuo, mangc ninh mbuo mv faaux mueic, gorngv saauv deix jauv bun muangx. Naaiv muangx daaih ninh mbuo dorn deix jauv daaih an jienv hnyouv maiv guangc zuiz. Liuz aqv, mbuo bieqc hnyouv nor, haiz ninh mbuo gorngv jienv mingh nor, ninh mbuo haiz dongh naaic maaih ziex nzunc nor hnamv daaih dongh ninh mbuo jangx taux deix jauv liuz, maaih ziex nzunc maiv haih njormh liuz, zoux bun ninh mbuo m'nqorngv mun, zoux bun ninh mbuo maaih baengc, sin nyei baengc. Hnangv naaiv yie oix mbuox mienh muoz-doic gorngv, mv deix jauv mbuo hoqc guangc, weic zuqc a'jang Ging-Sou gorngv longx gau, dongh wuov Yosepv buangh ndongc haaix kouv nyei ziangh hoc, gorngv ninh ganh nyei muoz-doic, ninh ganh nyei gorx mbuo zoux doqc bun ninh ndongc naaic nyungc, se gorngv mbuo hnamv taux mbuo nyei nza'hmien nor, mbuo daaih gengh ba'latc mun jiex ndaangc mi'aqv. Mv baac ninh mv hnangv nor hnamv. Ninh dorh daaih hnamv taux gorngv, Ov, naaiv se Tin-Hungh bun naaic deix jauv cuotv daaih weic Tin-Hungh, weic oix bun, Tin-Hungh oix bun ninh nyei maengc longc njoux lungh ndiev nyei mienh. Mbuo naaiv nziex mv haih hnangv Yosepv naaic lorqc, mbuo mv haih njoux lungh ndiev mienh, mv baac mbuo haih zoux nyungc zeiv hnangv a'jang fin-saeng mbuo gorngv nor, bun jiu-baang doic, bun mbuo nyei hmuangv doic, liuz dongh maaih ziex dauh hnangv nor buangh kouv nyei, mbuo haih taav ninh mbuo. Liuz hnangv fin-saeng, Zanc Fei fin-saeng gorngv nor lorqc, ninh mbuo gorngv nor hungh hec nyei, zoux za'gengh aqc nyei, mv baac yie mbuox mbuo hnangv nor orqc. Se gorngv maaih dauh mienh caux mbuo mv horpc nor, naaiv se gorngv taux mbuox mbuo ganh orqc, mbuo mv nuqv ganh dauh, zuqc hnangv mbuox mbuo ganh, mbuox meih caux yie dongh wuov, maaih deix mbuo za'gengh zoux dorngc mienh nyei, maaih deix se mbuo mv dorngc mienh laaic hnangv. Mbuo dorngc nyei deix mbuo yaac mbuo horpc zuqc zoux mbuo nyei buonc mingh nyiemc zuiz bun liuz, mbuo tov mienh guangc mbuo nyei zuiz liuz, mbuo yaac sienx gorngv mienh guangc fai mv guangc naaic se mbuo maiv haih gunv mienh, mbuo maiv haih lorz ndiangx-ndonx gorngv meih mv guangc naaic yie guaeqv meih naaic, mbuo mv haih hnangv naaic zoux. Mv baac mbuo zoux mbuo nyei buonc, mbuo sienx gorngv mbuo tov Tin-Hungh tengx jienv ninh naaic guangc mbuo nyei zuiz liuz aeqv, ninh yaac kuh yiem, mbuo yaac kuh yiem. Mv baac se gorngv ninh mv guangc nor, mbuo yaac mv dungx nyiex jienv mbuo ganh nyei buonc mingh aqv. Mbuo liuz tov liuz, mienh mv oix guangc, mienh mv haih guangc mv ndutv nor, mbuo yaac daaih zoux longx nyei bun ninh naaic duqv aqv. Hungh hec nyei fai? Mv hungh hec lorqc. Se gorngv maaih dauh mienh naaic ninh caux meih maiv horpc liuz nor, meih gunv meih nyiemc zuiz bun liuz ninh, ninh yaac haaix zanc buatc meih nor ninh mv mangc meih, ninh lorz jauv simv meih, nduov wuov hmien mapv hmuangx nyei nor, nduov wuov mbuo yaac se gorngv mbuo yaac aengx hnangv nor zoux, mbuo yaac aengx gorngv ninh mv mangc yie baac yie yaac lorz nyei jauv mingh aqv. Wuov zanc hnoi nor mbuo aengx gauh bieqc ndo. Mv baac se gorngv mienh hnangv nor zoux hmien hmuangx nyei bun meih, mienh da'eix mv mangc meih, da'eix hnangv gaax mv buatc nor, naaiv doqc nyei orqc. Mienh zoux daaih hnangv gaax mbuo yiem jienv ndau mv baac mienh hnangv gaax da'eix mv buatc mbuo naaic, naaic doqc nyei jauv bun nyei. Liuz mv baac mbuo zuqc jangx jiez gorngv, o, mbuo zuqc zoux taux hingh naaiv. Liuz mbuo mingh lorz jauv caux ninh gorngv waac, lorz jauv caux ninh zoux longx. Se gorngv mbuo hnangv nor zoux longx deix nor, meih mbuo mangc oc, meih mbuo saauv jienv mingh zoux da'yietv nzunc nor, meih yaac mv hungh hec zoux lorqc. Meih zoux da'yietv nzunc nor, ninh buatc nor ninh yaac hmien caux jiex jiex nyei, mv baac hmien gauh longx diqv dien. Buatc ninh wuov, buatc ninh dau nyei, ninh laengz waac nyei, ninh gorngv nyei, mv baac mbuo hiuv duqv ninh nyei hnyouv naaic mv gaengh ziangx lorqc, mv gaengh guangc. Meih buatc da'nyeic nzunc meih aengx zoux longx nyei, buatc da'faam nzunc meih aengx zoux longx nyei, wuov nzunc hnangv yie naaic mingh nor, ninh gunv zoux ninh nyei hmien gunv tiuv aqv. Hnangv naaiv, maaih deix qangx se mbuo maiv haih aapv mienh guangc mbuo nyei zuiz, mv baac mbuo haih zoux daaih bun cing gorngv mbuo mv maaih haaix nyungc caux ninh aqv, mbuo hnamv ninh, mbuo hnangv zoux doic hnangv loz nor, bun ninh haih maaih maanc ninh haih guangc bun mbuo nyei. Aeqv, maaih deix mienh nanv daaih nangh yaac baac, nangh yaac maiv guangc, daic yaac mv guangc lorqc. Se gorngv dongh nyungc nor, mbuo yaac nduov duqv zoux liuz mbuo nyei buonc nor, mbuo ganh kuh yiem, mbuo ganh njien-youh mi'aqv. Aeqv, mbuo tov Tin-Hungh tengx ninh wuov mbuo mv dorn deix jauv daaih nyiex jienv hoic mbuo ganh hnangv lorqc. Yie oix hnangv naaiv orn mienh muoz hnyouv nyei, mienh muoz doic nyei hnyouv gorngv, maaih deix se mbuo mv haih tengx mv duqv, mv baac maaih deix mbuo jiez gorn ndaangc mbuo longc hnyouv nyei zoux mbuo nyei buonc haih tengx duqv nyei nyungc. Hnangv naaiv mbuo naaiv hnangv nor laengz zingh. Hnangv nor laengz zingh oc, yietc zungv fin-saeng duqv caux jienv yaac tipv deix dorh mbuo daaih hnamv deix oc. Hnangv naaiv nor, hnangv naaiv maaih deix mienh muoz mv baac fiev deix daaih gorngv oc, hnangv naaiv dauh muonz zong fin-saeng gorngv nor, guangc zuiz bun dorngc mbuo nyei mienh se bungx nqoi mbuo ganh oc. Mbuo ganh duqv bungx nqoi mbuo ganh. Mv baac se gorngv mbuo nouz jienv mienh se mbuo ganh ndoh jienv mbuo ganh, hoic jienv mbuo ganh. Hnangv naaic nor mienh muoz, mbuo oix bungx nqoi mbuo ganh njien-youh orn-lorqc nyei fai, fai mbuo ganh oix ndoh jienv mbuo ganh, mbuo ganh ginv orqc. Hnangv naaic nor tov Tin-Hungh ganh tengx mbuo. Liuz naaiv dauh ninh gorngv, Meix Namh nor orqc, naaiv dauh Meix Namh ninh gorngv, Zien nyei oc, mbuo sin hlen nyei mienh nor gengh hnangv gorx gorngv nor orqc, zoux bun mbuo mun hnyouv nor gengh mun duqv lauh haic oc. Orqc, wuov bungx hnyouv nyei mienh fai fatv nyei mienh nor, duqv guangc mv baac, mv gunv ndongc haaix duqv guangc mv baac, mbuo zuqc guangc oc, weic zuqc Tin-Hungh yaac mbuo oix zuqc laanh guangc laanh nyei zuiz. Se gorngv mbuo maiv guangc mienh nyei zuiz nor, Tin-Hungh yaac maiv guangc mbuo nyei zuiz oc. Hnangv naaic nor aengx maaih dauh gorngv ninh gorngv orqc, Fin-saeng aac, nzengc nyei fai lorqc? O, nzengc nyei orqc. Hnangv naaic nor, laengz zingh oc, laengz zingh meih mbuo duqv fiev deix daaih orqc, muangx duqv daaih gorngv deix orqc, taan deix bun mbuo duqv juangc jienv, juangc jienv muangx. Hnangv nor aengx mingh nqa'haav laai, setv mueiz nqa'haav laai orqc, mbuo nyei ziangh hoc nyei zunc jienv daaih. Liuz a'jang orqc, maaih deix mienh muoz yaac duqv jiu tong daaih orqc, maaih deix siang nyei mienh muoz mv buatc jiex dauh a'jang ninh maaih dauh gorngv orqc, ninh heuc Jitc Paa Wan Naa, yiem ninh gorngv yiem Baang Mauv O nyei jiu-baang oc, jiu-baang doic oc, yiem Payau wuov. Hnangv nor laengz zingh oc, laengz zingh orqc, naaiv dauh Jitc Paa duqv bieqc daaih caux jienv yiem Baang Mauv O laangz wuov oc nor. A'hneiv haic oc, dongh meih mbuo duqv bieqc daaih juangc jienv muangx hnangv hnamv daaih yaac jiez gorn maaih ziex dauh siang nyei mienh orqc duqv bieqc daaih caux jienv mbuo muangx. Hnangv naaic nor mienh muoz, mbuo zanc-zanc duqv bieqc daaih nor tov mbuo share deix bun mbuo nyei doic dongh ninh mbuo gaengh duqv bieqc naaiv muangx hnangv nor bun ninh mbuo haih duqv bieqc daaih caux jienv juangc jienv muangx orqc. Hnangv naaic nor aengx oix mingh naaic fai aengx bun fin-saeng mbuo aengx duqv juangc jienv hnamv, juangc jienv dau deix orqc. Weic haaix diuc gauh camv nor orqc, mienh zoux longx 10 nzunc, 20 nzunc mv baac mbuo maiv nangc jangx orqc. Dongh mienh zoux longx nyei jauv naaic mbuo maiv nangc jangx, maiv nangc siou jienv jangx yaac laengz zingh. Mv baac se gorngv mienh zoux dorngc mbuo nduqc nzunc hnangv nor nor, mbuo hnangv nor mbuo daaih nipc jienv aqv, nipc jienv win aqv, maiv la'kuqv aqv loh, maiv guangc aqv loh. Maaih ziex naaiv fai? Mienh muoz mbuo maaih ziex hnangv naaiv fai? Hnangv naaic nor wuov fin-saeng mbuo ni, mbuo hnangv nor daaih dau deix fai daaih hnangv nor juangc jienv corng deix, hnamv deix naaiv joux waac naaic orqc. Dongh wuov hnangv jiex gorngv nor, mienh gauh camv nor, mienh zoux longx nyei jauv nor, ndongc haaix camv naaic mv baac hnangv jangx gorngv zoux nduqc nzunc, dorngc nduqc nzunc hnangv jienv naaic, jienv naaic dongh zoux longx jiex daaih nyei naaic daaih dinv duqv aqv, daaih dorngc nyei daaih nipc win aqv. Ndortv nzengc aqv. Hnangv naaic nor wuov mangc gaax haaix dauh fin-saeng oix jiez gorn daaih tengx jienv taan deix naaiv norm hoc dauh fai zorqv deix nyungc zeiv daaih orn mbuo hnyouv fai? Hnangv naaiv yie gorngv deix ndaangc yaac duqv ndongc wuov, yie hnamv daaih se gorngv dongh wuov mienh zoux longx nyei jauv naaiv, mbuo laengz zingh mienh nyei mv baac mbuo maiv jangx lauh. Mv baac dongh wuov mienh zoux dorngc mbuo, mbuo naaic gengh jangx lauh gau nor. Yie hnamv daaih naaiv nyungc mienh se, naaiv nyungc hnyouv nor se dongh wuov maaih hnyouv korv-lienh mbuo ganh camv jiex ndaangc. Zanc gorngv ndongc wuov korv-lienh gau, mienh zoux doqc yie mun naaiv mun wuov gau nor, ndongc wuov se gorngv yietv hnangv nor nor, dongh wuov mienh zoux dorngc diqv dien nyungc mbuo dorh daaih siou jienv aqv, mbuo mv la'kuqv aqv. Liuz hnangv nor naaic za'gengh hoic mbuo camv nyei. Liuz aeqv, ndongc wuov mienh zoux longx nyei jauv yaac jangx nyei mv baac mv jangx lauh naaic se mbuo hnamv taux ndongc wuov, mv hnamv taux mbuo ganh, hnamv taux ganh dauh ndongc haaix, mbuo hnamv taux mbuo ganh hnangv nor, yietc nzengc hnangv naaic. Hnangv naaic ndongc wuov jangx taux Ging-Sou nyei waac gorngv heuc mbuo, mbuo zoux longx bun ganh dauh, siev maengc weic ganh dauh. Se gorngv mbuo yietv hnangv nor hnamv liuz nor, mbuo ganh naaic se ndongc wuov, mbuo mv funx mbuo ganh se ba'laqc longc jienv ndongc haaix. Gorngv mienh zoux mv dien hnyouv yaac mienh mangc mbuo mv faaux mueic, mienh mbuo zoux bun mbuo mun haic, mbuo mv dungx hnamv naaic camv nor, mv deix jauv naaic gauh hungh hec deix. Liuz wuov tov Tin-Hungh tengx jienv mbuo haih zorc naaiv, haih tiuv naaiv, tov tengx jangx gorngv hnangv Yesu ganh siev maengc weic mbuo, Yesu ganh yietc njaaux gorngv, ndongc wuov Yesu siev liuz maengc weic mbuo, mbuo yaac zuqc siev maengc weic mbuo nyei gorx-youz. Se gorngv mbuo yietv hnamv taux gorngv, o, ganh dauh mienh yaac ndongc wuov maaih jaax-zinh longx haic nyei, mv daan mbuo ganh korv-lienh mbuo ganh, mbuo ganh maaih jaax-zinh, mv baac ganh dauh maaih jaax-zinh camv haic nyei hnangv nor, Yesu se daic weic nor. Se gorngv mbuo hnamv taux naaic nor, mbuo haih ndongc wuov la'kuqv deix dongh wuov mienh zoux dorngc mbuo nyei, mbuo siou gauh zoqc deix. Za'gengh nor mbuo horpc zuqc mv dungx siou lorqc. Mbuo tov Tin-Hungh tengx jienv mbuo yietc zungv haih mienh zoux daaih mbuo daauh dangh mbuo hiuv duqv nyei, mbuo zieqv duqv gorngv mienh zoux doqc, mienh gorngv doqc nyei liuz, mbuo aengx dox mbuo nyei mbu'jorngx guangc aqv. Tov Tin-Hungh tengx mbuo haih doqc nzengc mienh muoz orqc. Hiuv, ninh mbuo gorngv taux mbuo pou-tong mienh naaic, beiv hnangv mbuo mingh, mbuo mingh naaiv mbuo buatc longx nyei jauv, nzueic nyei jauv camv nyei nor, mbuo mv nangc jangx. Mv baac yie buatc cie zong jaax nor, mienh ndaix ndaix wuov nor, dorh daaih jangx gorngv mv bung aqv. Mbuo gorngv taux uv, ih hnoi yie mingh buatc nduov cie zong jaax, gauh kuh mangc gorngv, mv zeiz kuh mangc. Mv baac mingh buatc zorng buatc biangh nzueic gorngv, mbuo dongh kang jauv naaic, mbuo mingh buatc zorng buatc biangh nzueic gorngv, mv baac mbuo mv nangc dorh daaih gorngv mbuox mienh camv, buatc nduov ga'naaiv nzueic gorngv, mv baac mbuo mv mangc daaih gorngv, mbuo daaih gorngv nduov waaic nyei bung wuov naaic, gorngv m'nziex mbuo nyei m'nqorngv-famv naaic gauh zieqv fai gauh zipv fai gauh jangx nduov mv benx nyei jauv, weic nduov mbuo maiv nyunc niaa, mbuo mv nyunc waaic nyei jauv daaih, yietv buangh waaic nyei jauv fai buangh nduov mbuo mv nyunc nyei jauv nor, mbuo gauh jangx. Liuz hnangv norm bei, nziex naaiv se gorngv taux ninh mbuo study taux m'nqorngv-famv nyei jauv. Mv baac hnangv haaix yaac zeiz nduov hnangv naaic se daaih bun taux mbuo caux jiu tong caux ganh dauh naaic, gorngv ganh dauh yie gorngv waac-waaic naaic, gorngv waac-longx camv, gorngv yie gorngv waac-waaic nduov mbuo mun mbuo nor, mbuo ziouc zorqv daaih ziouc hietv jienv mbuo nyei hnyouv liuz, mbuo ziouc gauh jangx naaic, gauh trick mbuo nyei, gauh สะกิด mbuo nyei ความรู้สึก nyei, gauh สะกิด mbuo nyei ความรู้สึก naaiv haaix. Naaiv maaih diuc longx nyei oc, diuc longx nyei se nduov longx weic bun mbuo nzorng waaic, maiv a'hneiv waaic nyei jauv, benx mbuo nyei มนุษย์ nyei nduov ธรรมชาติ มนุษย์ maiv a'hneiv waaic nyei jauv. Haih longx se weic zuqc haih เตือน mbuo gorngv, haih njaaux mbuo gorngv, mbuo yaac mv dungx zoux hnyouv waaic bun mienh aqv. Mv dungx gorngv hnyouv waaic bun mienh, mbuo zuqc faix fim. Tov Tin-Hungh tengx jienv mbuo maiv gorngv haaix nyungc mun mienh fai waaic bun mienh, weic zuqc mienh gauh haih jangx, gauh haih mv la'kuqv. Nduov mbuo zuqc faix fim mbuo nyei fiem-fingx eix leiz. Tov Tin-Hungh tengx jienv mbuo gorngv suonc nyei jauv, gorngv longx nyei jauv, gorngv ceix mienh nyei jauv, gorngv tengx mienh duqv a'hneiv, duqv longx nyei jauv, gorngv orn hnyouv nyei jauv, gorngv mingh ทางบวก janx Taiv waac gorngv mingh ทางบวก และคิด mbuo hnamv mingh yaac hnamv mingh ทางบวก, hnamv mingh longx wuov bung aqv, liuz haih ceix jiez mienh. Naaiv hnangv nor, mbuo se daaih zuqc faix fim naaic. Mv baac se gorngv buangh zuqc nduov mienh gorngv mun bun mbuo liuz aeqv, mbuo hnangv nor hoqc mbuo ganh, mbuo hnangv nor hoqc mbuo ganh. Hnangv jangx gorngv nor, mbuo bieqc hnyouv taux gorngv mbuo yiem caux maiv dunh yunh nyei mienh, hnangv yie ganh mv dunh yunh wuov nor. Mienh maiv dunh yunh hnangv yie ganh mv dunh yunh wuov nor, yie nzuqc baengx haih peux, haih gorngv waac peux nyei, mienh yaac nzuqc baengx haih gorngv waac peux nyei. Yie zoux nyei sic yaac haih ziqc zuiz mienh nyei, mienh zoux nyei sic yaac haih ziqc zuiz yie nyei. Liuz aeqv, se gorngv mbuo hiuv Tin-Hungh, mbuo gauh haih faix fim deix, gauh haih hnamv mingh longx wuov bung, gauh waaic bung nyei jauv mbuo gauh zoqc deix nor, mbuo longc Tin-Hungh nyei waac zorc mbuo, bun mbuo nyei lingh wuonh hlo jienv faaux benx domh mienh jienv mingh. Mbuo nyei lingh wuonh yietv hlo jienv faaux, yietv benx domh mienh jienv mingh nor, mbuo gauh maaih noic liuz gauh haih nyaangc mienh, gauh haih yienx mienh. Mienh maiv dunh yunh, mbuo hiuv duqv gorngv, o, ninh mbuo lingh wuonh mv gaengh benx domh mienh, mbuo zuqc longc noic diev guangc bun ninh mbuo, yienx ninh mbuo, bun ninh mbuo daux gaux weic ninh mbuo ni. Baulo se daaih gorngv heuc mbuo daux gaux weic dongh zoux dorngc mbuo wuov deix. Hnangv nor nyei, guangc bun ninh mbuo dongh ninh mbuo zoux dorngc wuov. Weic hnangv Yesu gorngv nor, weic zuqc ninh mbuo maiv hiuv. Gorngv ninh mbuo hiuv nor, ninh mbuo mv zoux. Nor se gorngv mbuo lingh wuonh benx domh mienh, mbuo benx domh mienh, mbuo gauh haih guangc bun mienh nyei. Hnangv yie yietc zeiz gox naaic, yie zeiz ka'jiex gauh fiu deix, gauh haih hnamv deix, hnamv duqv nqoi deix liuz gauh haih guangc bun mienh. Yie hnamv daaih mienh camv yaac fih hnangv hnangv nor, lunx norm beqv haic oc. Mienh mborqv yie naaiv, yie gengh zuqc dueic loh. Dueic gauh janx dueic mv hingh, mueiz yie gauh mbuo aengx gauh mun deix. Zuqc mbuoqc mv duqv ninh mbuo gorngv yie nyauv nyauv. Yie gorngv yie nyauv lorngv fai lorngv nyauv ga'jaangh mueiz naaic, satv ga'baiv ninh nyei norm gorn ninh naaic mingh duqv gorngv, o, mbuo mborqv gau, mbuo gauh mun nyei. Zuqc maiv nyangc maiv guangc mienh. Se gorngv deix mbuo mangc. Laengz zingh, laengz zingh. Laaih ndau wuov jangx meix waac naaic gorngv taux ndau wuov zoux longx 10 nzunc liuz nor, zoux dorngc yietc nzunc nor, mienh za'naaic gorngv, hnangv gorngv zoux longx 10 nzunc naaic deix laaih nzengc aqv. Siou jienv, siou jienv zoux waaic nyei jauv yietc nzunc, yietc liuz hnangv nor fai. Mbuo buatc naaic nor, mv gorngv mienh mv gorngv mbuo mv baac fih hnangv nyei oc. Naaiv mbuo benx zuiz-mienh aqv. Mbuo benx zuiz-mienh fai mbuo buatc mienh zoux longx nyei bun mbuo mv baac mienh yietv zoux doqc bun mbuo yietc nzunc nor, mbuo haiz guangc nzengc wuov deix mbuo zoux longx nyei, mbuo kungx siou jienv waaic wuov deix hnangv. Mv baac se gorngv yie buatc se gorngv mbuo mangc taux Tin-Hungh hnangv ih hnoi ndau wuov yaac fuqv fin-saeng gorngv taux dorn deix laaih caux ninh mbuo hmuangv doic, mbuo buatc da'gangx haic oc. Tin-Hungh mv la'kuqv mbuo longx nyei, mbuo zoux nyungc longx nyei jauv naaic Tin-Hungh siou jienv, Tin-Hungh mv guangc, Tin-Hungh maiv guangc. Mv baac mbuo zoux dorngc nyei nor Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz, mbuo guangc mbuo nyei zuiz. Yiem norm biauv ndau wuov dorn deix laaih nyei biauv mbuo buatc ninh die gengh guangc ninh dorn nyei zuiz. Se ninh die se beiv taux Tin-Hungh, mv baac ndau wuov maaih ziex dauh oc, maaih ninh nyei gorx deix daaih benx zuiz-mienh naaiv haih guangc, kungx jangx wuov. Jiex daaih ih ziangh hoc zungv ninh dorn zoux longx camv ga'daic lorqc. Ndau wuov ninh dorn, ndau wuov ninh youz naaic zoux longx camv, mv baac ninh guangc nzengc, la'kuqv nzengc aqv. Hnangv mbuo nor, hnangv mbuo zuiz-mienh nor, baac mbuo se laengz zingh Tin-Hungh aqv. Tin-Hungh maiv guangc da'gangx aqv. Mbuo mienh yiem hnangv gorngv yiem da'gangx caux Tin-Hungh wuov, naaiv se laengz zingh Tin-Hungh. Meih gorngv norm waac naaic nor, yie haiz jangx taux mbuo ganh nyei lorqc. Fih hnangv mbuo dauh dauh nor fih hnangv nyei, mv baac mbuo Tin-Hungh nor mv hnangv mbuo, se mbuo laengz zingh Tin-Hungh lorqc. O, laengz zingh. O, gorx-kaeqv gorngv nyei gengh laic, gengh komv haic, gengh zeiz nyei. Mbuo nyei baamh mienh nor oc, kungx oix siou waaic nyei jauv hnangv, mv baac mv jangx longx nyei. Mv baac mbuo nyei Tin-Hungh nyei fiem-fingx se dongh kungx jangx mbuo zoux longx nyei jauv, mv baac yietc zungv waaic Tin-Hungh sortv guangc nzengc. Hnangv naaiv nor mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, mbuo oix zuqc zuangv hoqc hiuv Ziouv Yesu Giduc, zuangv Tin-Hungh nyei fiem-fingx oc. Hnangv maaih joux waac ninh gorngv oc, gorngv Janx-Taiv nyei waac ndaangc ninh gorngv, ความผิดของคนอื่นเท่าภูเขา oc, ความผิดของเราเท่าเส้นผม. Mienh zoux dorngc nyei jauv nor gengh hlo daic hlo zuangx lomh jiez zorng lomh mbong hnangv oc. Mv baac gorngv mbuo zoux dorngc nyei jauv naaic, faix ndongc mba'biei hnangv oc, deix-dien hnangv. Gorngv mienh zoux gorngv nor, o, gorngv duqv hlo daaih, gorngv duqv mbui daic oc. Mv baac gorngv mbuo ganh zoux dorngc, deix-dien naaic hnangv oc. Naaiv se mbuo baamh mienh oc. Nor tov Tin-Hungh tengx jienv mbuo oc, tengx jienv mbuo yiem ih muonz hoqc hiuv nyei, hoqc hiuv nyei hoc dauh oc. Tin-Hungh hoqc hiuv guangc mienh nyei zuiz weic zuqc mbuo duqv zuotc nyungc zeiv yiem Ziouv Yesu Giduc oc, dongh Tin-Hungh ganh zoux bun mbuo. Liuz Tin-Hungh Ging-Sou ganh yaac gorngv mbuox mbuo hnangv Ging-Sou waac gorngv hnangv nor, Bide naaic gaax Yesu, Yesu aac, se gorngv mienh muoz zoux dorngc mbuo, mbuo oix zuqc guangc ninh mbuo nyei mbu'ziex nzunc zuiz taux siec nzunc fai? Yesu gorngv, 70 nzunc nyei siec nzunc oc. 70 nzunc nyei siec nzunc se 70 คูณด้วย 7 oc, mbu'ziex nzunc, 70 nzunc nyei siec nzunc mbu'ziex nzunc. Hnangv nor bun cing gorngv mbuo zuqc nzunc nzunc guangc mienh nyei zuiz oc. Mv baac jangx wuov dauh, maaih dauh muoc gorngv, o, guangc duqv nyei, da'yietv da'nyeic faam nzunc nor guangc duqv. Maaih dauh muoc yiem dauh gorngv oc, tov Tin-Hungh tengx mbuo oc, bun mbuo haih hnangv Ziouv Yesu nor oc. Ziouv Tin-Hungh nor dongh zanc-zanc oix guangc nqoi mbuo nyei zuiz. Se gorngv mbuo gengh goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Ziouv Tin-Hungh liuz nyiemc zuiz caux Ziouv Tin-Hungh nor oc. Hnangv naaic nor, hnangv nor wuov, nqa'haav laai oc, naaiv mbuo nyei ziangh hoc yietc zunc jienv mbuo nyei kuotv daaih hnangv nor. Hnangv nor nqa'haav laai mbuo oix bun yietc zungv i dauh fin-saeng maaih deix hnyungv jiu tong nyei waac gorngv deix setv mueiz nyei waac. Mv baac jangx maaih dauh mienh muoz naaic hnangv nor, yie aengx, yie dau naaic deix dienv mangc gaax naaiv joux waac naaic liuz fin-saeng mbuo tengx dau dangh oc. Ninh naaic gorngv, ninh gorngv, ninh caux bouc mingh zoux dorngc zuqc mienh oc, ninh caux bouc mingh zoux dorngc zuqc mienh, mv baac tov zuiz nyei aqv, tov zuiz liuz mv baac wuov duqv mbenc sung nyei aqv, mv baac wuov dauh maiv kangv daaih caux ninh njaaux fai nor oc. Ninh gorngv, maiv daaih gan mbuo njaaux mbuo horpc zuqc aengx mingh tov nzunc ninh nyei fai? Orqc, m'dauh youz mbe gorx mbe hnangv naaiv nor fai muoz mbe hnangv naaiv nor naaic daaih, fin-saeng mbuo mangc gaax haaix dauh haih tengx dau deix naaiv joux waac fai? Dauh jangx wuov guei liemh fin-saeng gorngv wuov orqc, wuov, mbuo tov liuz ninh, liuz baac ninh mv a'hneiv, mbuo aengx mingh caux ninh gorngv waac. Mv gunv ninh mv oix caux mbuo gorngv waac, mv baac mbuo mv dungx ndau wuov nouz ninh orqc, mbuo aengx zoux hnyouv ndaauv nyei mingh zuoqc ninh camv deix, mingh caux ninh gorngv waac. Gauh benx duqv ninh haiz mv gaengh liuz nor, mbuo daaih aengx gorngv tov nzunc yaac mv benx nyungc. Se ndau wuov, mbuo leiz se mbuo mv nyiemc ninh maah, ninh nyiemc mbuo, mv baac mbuo mv nyiemc ninh, mbuo zorqv caux ninh zoux longx nyei naaic, mbuo benx domh mienh, longc domh mienh nyei hnyouv puix ninh. Liuz hnamv gaax longc jienv mingh, tin hnoi longc jienv mingh aqv. Ndau wuov yie buatc jiex hnangv naaiv nor nyei nyungc zeiv nor, weic zuqc naaic mbuo gorngv mienh zoux, mbuo zoux dorngc bun mienh liuz mbuo tov zuiz, mbuo tov zuiz bun mienh. Nor nduov wuov nza'baengx gorngv guangc zuiz bun mbuo lorqc, mv baac ninh mbuo hnyouv maiv guangc nyei, ninh mbuo hnyouv corc nipc jienv, nipc jienv hnyouv ndo haic oc. Nza'baengx gorngv guangc mv baac hnyouv mv guangc. Naaiv zuov lauh gorngv mv baac haih guangc. Naaiv yie buatc nyungc zeiv yietc nyungc yie buatc ndau wuov, yie buatc jiex nyei janx-hnoi nziaaux-doic ninh zoux nyei. Naaiv ninh gorngv, ninh mingh caux gorngv waac yaac zeiz. Naaiv nzunc baav naaic ninh jangx jienv wuov dauh nyei cuotv seix hnoi oc. Naaiv ninh yaac bungx deix ga'naaiv bun. Liuz naaiv aengx taux ndau wuov jiex hnyangx fai haaix nyungc nor ninh fungx deix ndau wuov, mbuo mienh heuc ga'naaiv การ์ดอวยพร wuov, การ์ด ninh fungx bun la'haaix. Nzunc baav ninh bun zingh nyeic la'haaix, dauh ga'naaiv nyanc la'haaix bun deix. Zoux gorngv daaih hiuv siang-mau nyei. Mv zeiz gorngv daan nza'baengx hnangv, nor za'gengh zoux nyungc zeiv bun taux ninh zorqv ga'naaiv bun la'haaix, bun deix baav. Mv dien maaih mingh haaix ndorm yaac zeiz, mingh haaix ndorm mingh dien norm saengv fai mingh dien norm dorngx, nzuonx maengx nor jangx jienv maaiz deix ga'naaiv, maaiz deix ga'naaiv nyanc la'haaix, yietv jiex jauv fai mingh nor ninh eix bieqc taux, gengh gorngv ninh jiex nor, yie jiex taux meix biauv-hlen naaiv yie maaiz deix ga'naaiv, zorqv deix ga'naaiv bun meih oc, zorqv deix ga'naaiv bun wuov. Zoux camv nzunc deix nor daaih hnyouv mau za'gengh guangc zuiz. Mv zeiz gorngv daan nza'baengx hnangv. Naaiv ninh benx nyungc zeiv yie buatc ninh za'gengh zoux liuz nor nqa'haav ninh mbuo i dauh za'gengh horpc doic. Naaiv yie jangx jienv, o, mv zeiz gorngv daan nza'baengx gorngv hnangv. Ninh fiem-fingx yaac za'gengh zoux bun, jangx jienv maaiz ga'naaiv bun deix, jiex haaix ndorm jangx jienv, jangx jienv nor, wuov dauh za'gengh guangc ninh zuiz aqv. Orqc, hnangv naaiv nor laengz zingh naaiv deix nyungc zeiv duqv dau duqv orn, maiv dauh dongh mingh naaic yie mbuo nyei. Hnangv naaiv nor gorngv taux mbuo nyei hnyouv mbuo oix hnangv haaix yaac oix longx caux ninh nor, gunv mingh aengx lorz ninh, ninh mv daaih caux mbuo njaaux, mv baac mbuo mingh lorz ninh njaaux oc. Wuov mingh heuc jienv, mingh ndiev maengx mungv maaiz jienv dorngh fai maaiz jienv njuov fai heuc jienv, yuoqc ninh mingh caux mbuo hopv กาแฟ orqc. Yiem Janx-Laauv nor oix zuqc สั่งกาแฟเสือดา oc, hnangv naaiv nor สั่งจ๊อกกาแฟเสือดา daaih bun ninh hopv orqc, hnangv naaiv nor hopv maac deix nor hitv deix ninh longx orqc, ninh hnyouv mau orqc, hnangv naaiv nor. Hnangv naaiv nor laengz zingh oc, laengz zingh mienh muoz. Hnangv naaiv nor setv mueiz orqc, wuov mbuo nyei ih muonz nyei hoc-dauh se hoqc hiuv guangc mienh nyei zuiz zeiz nyei. Naaiv se benx dongh mbuo dauh dauh duqv zoux nyei, mv baac ih muonz mbuo duqv daaih hoqc hiuv yiem Ging-Sou nyei waac, yiem nyungc zeiv Tin-Hungh yaac heuc mbuo oix zuqc guangc mienh zuiz. Se gorngv mbuo mv guangc mienh nyei zuiz, Tin-Hungh yaac maiv guangc mbuo nyei zuiz. Yaac mv zeiz gorngv guangc yietc nzunc hnangv, oix zuqc aengx guangc camv nzunc nyei, yaac 70 nyei siec nzunc nor. Mbuo tov Tin-Hungh ganh tengx jienv mbuo, bun mbuo haih hoqc hiuv ih muonz nyei liuz aqv, dongh mbuo haih nipc haaix dauh nyei win fai nor, tov mbuo dorh mingh zaah yiem mbuo nyei hnyouv, yaac tov Tin-Hungh ganh tengx orqc, mbuo haih goiv yienc mbuo ganh. Hnangv naaiv nor setv mueiz yiem, tov i dauh fin-saeng gaax gorngv deix waac orn hnyouv, yaac tov Tin-Hungh tengx jienv mbuo, dongh mbuo haih maaih nipc win nyei naaiv deix mienh, bun mbuo haih maaih qaqv orqc, haih guangc duqv mienh nyei zuiz, weic zuqc dongh mbuo zoux nyei naaiv deix jauv se tengx mbuo ganh oc, mv zeiz tengx haaix dauh, tengx mbuo ganh. Hnangv naaiv nor tov yaac fuqv fin-saeng aengx gorngv deix setv mueiz nyei waac orn hnyouv orqc, hnangv naaiv nor. Jangx jienv gorngv mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh naaiv, mbuo ndau wuov, Tin-Hungh heuc mbuo daaih zuotc Tin-Hungh nyei nyungc, zuotc Yesu nyei nyungc. Liuz mbuo yangh mbuo ndorm muonz nyei maengc, mbuo dorh Yesu daaih benx mbuo nyei nyungc zeiv. Liuz aeqv, mbuo nyei mauv, mbuo nyei ngorc se mbuo oix zuangv jienv Yesu mingh. Mbuo gorngv benx domh mienh, joux waac lingh wuonh benx domh mienh naaic se ndorqc yiem mbuo zuangv Yesu ndongc haaix nyei. Mbuo zuangv Yesu yietc zei camv, mbuo nyei lingh wuonh yietc zei bun domh mienh camv. Tin-Hungh heuc mbuo daaih weic zuangv ninh. Nzunc hnoi Tin-Hungh heuc mbuo daaih weic zuangv Ziouv Yesu nor, wuov lengc jeiv nyei dongh haih guangc zuiz bun doic naaiv, mbuo oix zuqc zuotc Yesu nyei nyungc aqv. Liuz aeqv, wuov zorc mbuo, wuov ceix mbuo nyei sienx fim, dorh Ging-Sou nyei waac daaih benx gorn-ndoqv yiem mbuo yangh nyei maengc liuz aeqv, nzunc hnoi mbuo gan jienv Ging-Sou mingh liuz aeqv, aengx Janx-Taiv waac gorngv ปฏิเสธ, ปฏิเสธ se mbuo maiv dungx muangx mbuo ganh nyei apv eix aqv. Mv dungx muangx mbuo ganh nyei hnyouv nyunc wuov. Mbuo muangx Singx Lingh dorh mbuo nor, mbuo nyei lingh wuonh ziouc hlo jienv faaux. Weic zuqc mbuo hnyouv nyunc naaiv doix-dekc taux Singx Lingh dorh mbuo, doix-dekc taux Ging-Sou nyei aqv. Baeng jienv mbuo mv haih zuangv Ging-Sou, mv haih zuangv Yesu nyei aqv. Hnangv nor mbuo zieqv duqv Tin-Hungh heuc mbuo daaih weic zuotc Yesu nyei nyungc nor, mbuo zuqc hoqc hiuv aqc nyei orqc, hnangv guangc zuiz nyei jauv aqc nyei. Mv baac mbuo hiuv duqv gorngv Yesu guangc bun mbuo, bun mbuo bieqc hnyouv daaih, mbuo zuqc guangc bun mienh muoz. Se gorngv mbuo oix bun mbuo nyei maengc naaic bun Tin-Hungh a'hneiv, fai bun mbuo nyei daux gaux nyei waac caux Tin-Hungh naaic maiv maaih hnyouv nqaeqv, liuz mbuo oix bun mbuo nyei wuov maengc naaic sung caux Tin-Hungh, duqv Tin-Hungh nyei fuqv, aengx duqv mbuo nyei buonv-sin wangc siangx, baengh orn maiv baengc la'haaix, bun duqv njien-youh, haih duqv caux duqv mienh njiec njang hmien njang mueic. Mbuo haiz oix maaih norm yiem laamz nor, wuov guangc zuiz bun mienh, zuotc Yesu nyei nyungc guangc zuiz bun mienh, gengh baengh orn camv nyei, gengh duqv bungx nqoi. Mienh yie haiz njiec njiec caux mienh camv duqv nyei, mbuo ganh njiec mv duqv naaic, kouv mbuo ganh nyei aqv. Ninh mbuo wuov guangc zuiz bun mienh liuz, mbuo haih duqv bungx nqoi daaih, mbuo haih duqv yiem baengh orn kuh yiem nyei. Liuz mbuo yaac haih duqv orn duqv ganh dauh nyei hnyouv, mbuo haih duqv ginx ganh dauh, mbuo haih duqv zoux Tin-Hungh gong gauh nqoi. Liuz aeqv, mbuo benx domh mienh, mbuo haih duqv benx domh mienh siepv nyei, haih bun jiu-baang bangc duqv zuqc mbuo, haih bun mienh muoz yiem hlen mbuo haih duqv Tin-Hungh nyei fuqv yiem mbuo liouc mingh taux ninh mbuo, haih duqv orn hnyouv nyei waac, haih duqv nyungc zeiv bun ninh mbuo zuotc hnangv nor. Se zuotc Yesu nyei nyungc oc. Tin-Hungh heuc mbuo daaih zuotc Yesu nyei nyungc. Mv zeiz nor, mbuo daux gaux nyei waac yaac aqc haic. Liuz aeqv, hnangv Yesu gorngv nor, maaih dauh ninh qiemx ninh nyei zaeqv camv gorx, ninh tov ninh nyei zaeqv ziouv guangc zuiz bun ninh, yie maiv nyaanh bun meih aqv, yie qiemx meih 10000, yie maiv nyaanh bun meih aqv. Tov meih guangc bun yie. Ninh ziouv zuqc guangc bun ninh. Ninh cuotv gaengh mingh hnangv buatc maaih dongh qiemx ninh nyei zaeqv wuov dauh, qiemx ninh 65 mbaatv hnangv, ninh mingh gox jienv jaang, zuqc jaauv yie ih zanc. Setv mueiz Tin-Hungh gorngv dauh ga'naaiv waaic, yie zuqc guangc bun meih, camv meih guangc, maiv guangc bun ninh, zorqv ninh mingh wuonx jienv, gapv jienv nyaah yiem. Mbuo mv oix hnangv nor aqv. Setv mueiz mbuo oix duqv njoux, ziangh jienv nyei seix zaangc mbuo yaac duqv njang hmien njang mueic caux mienh muoz yiem duqv njiec, nduov mv maaih win. Yiem mbuo sienx Tin-Hungh mienh daaih naaic mbuo mv kuv. Yie zungv mv gaamv, yie ganh naaic yie haiz yie tov Tin-Hungh, yie mv gaamv ninh funx haaix dauh benx nyei win-wangv. Yie mv gaamv funx haaix dauh benx nyei win-wangv. Yie mv gaamv gorngv naaic benx nyei win-wangv, mv gaamv gorngv naaic aqv. Zorc longx hnangv. Ninh tov Tin-Hungh tengx mbuo. Se gorngv ninh dorh Tin-Hungh benx Tin-Hungh win-wangv, yie zuqc liuc leiz jiu-baang nyei gong. Se gorngv ninh zoux mv puix Ging-Sou nor, yie zuqc liuc leiz jiu-baang gong, mv baac yie zungv maiv leiz nouz ninh. Yie zungv oix tov Tin-Hungh bun ninh haih goiv hnyouv, maaih norm hnoi haih goiv hnyouv nzuonx daaih yiem horpc Tin-Hungh hnangv aqv. Nor laengz zingh orqc, yaac fu fin-saeng. Hnangv ga'liemh fin-saeng ni aengx gorngv deix setv mueiz nyei waac orn mienh muoz. Yie jangx taux wuov, yiem Bide, 1 Bide 4 zaang 8 yiemc ninh gorngv, gauh longc jienv jiex se oix zuqc jorm hnyouv laanh hnamv laanh, weic zuqc laanh hnamv laanh ziouc haih guangc nqoi mienh nyei zuiz camv nyei. Se maiv zeiz hnangv mbuo nyei cuqv naaic ziangh tongv nyei nor, ziangh mbatc nyei nor, nduov mbuo nyau yietc nyau naaic daaih zuqc cuqv camv gorn. Mv baac se gorngv mbuo hnamv mienh nor, ziangh mbatc nyei zuiz mv baac mbuo haih guangc duqv nyei nyei. Liuz aqv, nduov lengc jeiv nyei se gorngv dongh hnamv mienh nyei mbuo hnamv gau wuov dauh mienh mv fungc aqv nor nziex, Maaih deix mbuo hnamv mbuo nyei dorn fai mbuo nyei sieqv fai, maaih deix jiex zeiz auv jiex zeiz nqox fai auv nqox fai, mv baac se gorngv dongh deix nor, dongh yietv jiez gorn hnamv nyei ziangh hoc naaic, mienh gorngv waac naaic mv nangc dorngc mbuo orqc. Ninh gorngv ndongc haaix waac im yaac zeiz nyei, gaam yaac mbuo da'haiz a'hneiv, im mbuo yaac a'hneiv nyei, mv baac naaiv maaih eix leiz bieqc taux naaic gorngv, se gorngv mbuo laanh hnamv laanh nor, mbuo haih gauh hungh hec guangc mienh nyei zuiz. Naaiv hnangv nor la'liuz, wuov, tov Tin-Hungh tengx jienv yie haiz naaiv ih ndorm gorngv daaih naaiv maaih ziex kang Ging-Sou nyei waac nyei nyungc zeiv longx gau, bun mbuo hnangv Yosepv nyei nyungc zeiv, nduov Saa^te^fen nyei nyungc zeiv, Ziouv Yesu ganh nyei nyungc zeiv. Da'yietv mbuo daaih horpc zuqc ganh jangx taux Ziouv Yesu daaih benx da'yietv lorqc yiem mbuo nyei liuz aqv. Jiex mingh wuov deix mbuo haih jangx taux mbuo baamh mienh, mv baac maaih nyungc zeiv longx nyei naaic hnangv Yosepv fai Saa^te^fen fai ganh dauh fai, caux jangx wuov Zanc Fei fin-saeng gorngv wuov dauh janx-doic naaic ninh zoux, ninh oix hingh zoux longc, Ging-Sou gorngv mbuo longx nyei jauv hingh jiex orqv nyei jauv dongh naaic aqv. Nduov wuov, ninh hiuv gorngv duqv ninh mbuo i dauh mv horpc maaih ninh ndongc haaix yaac oix zoux taux bun longx hnangv loz nor. Gorngv waac mv gaux, ninh oix maaiz nyungc maaiz nyungc bun ziex nzunc nyei, duqv longx daaih aqv. Naaiv za'gengh longx haic nyei nyungc zeiv yie hnamv daaih. Mbuo dauh dauh nduov wuov haih zuotc jienv naaiv nyungc zoux nyei. Nduov wuov maaih yietc kang mv haih mv bei, mv baac maaih yietc kang mbuo haih, maaih camv kang, maaih dauh, maaih kang ndongc haaix zungv haih bieqc taux mbuo nyei buonc nyei orqc. Yie mangc jienv naaiv buatc maaih dauh, nduov wuov, maaih deix gorngv haih gorngv go mv baac mv haih gorngv ganh nyei zaux nqo. Yie mv hiuv duqv naaiv buatc fiev Taiv waac lorqc, fiev Taiv waac mv baac mienh nzaangc wuov liuz yie hnamv daaih Taiv deic nyei mienh muoz-doic mv bei, mv baac se mv benx haaix nyungc gorngv taux. Se gorngv nduov wuov mbuo gorngv ganh nyei zaux nqo mv baac mbuo gorngv daaih longx nyei benx zingh ginx naaiv mv maaih dorngx dorngc orqc. Liuz se gorngv mbuo ganh dorh mbuo ganh nyei nza'hmien fai mbuo ganh nyei hmuangv doic fai mbuo nyei jiu-baang doic mingh zunh bun ganh dauh muangx deix naaiv mv benx mi'aqv. Deix naaiv benx gorngv ganh nyei zaux nqo mv baac gorngv daaih mv benx nyei jauv. Mv baac se gorngv mbuo dorh daaih gorngv longx nyei jauv, zoux zingh ginx tengx ganh dauh nor, gorngv duqv nyei oc, gorngv ganh nyei zaux nqo yaac longx nyei. Nduov, aengx laengz zingh joux waac nduov, maaih camv dauh nduov, jaax-zei nyei fin-saeng yaac bieqc daaih caux jienv muangx, yaac laengz zingh meih mbuo, tov Tin-Hungh ceix fuqv. Yaac laengz zingh wuov maaih camv dauh nyei, mv baac yie buatc dauh wuov Saan Buv, bei Saan Buv Nyaam bei ninh mbuo yaac dorh Ging-Sou nyei waac nduov, E^fe^so da'feix zaang caux Matv^taai da'luoqc zaang wuov yaac dorh daaih gorngv tengx mbuo nyei. Maaih deix se gorngv dongh mangc nzaangc nyei mienh nor, yaac mbuo nyei waac, laengz zingh Saan mbuo nyei waac yaac orn duqv hnyouv nyei lorqc. Laengz zingh. Hnangv naaiv nor laengz zingh oc. Ih muonz fin-saeng mbuo duqv orqc dorh Ging-Sou nyei waac daaih orn mbuo nyei hnyouv njaaux mbuo, bun mbuo guangc zuiz orqc, laanh guangc nqoi laanh nyei zuiz. Hnangv naaiv nor wuov laengz jeiv nyei a'jang dangv setv mueiz nor orqc, dangv wuov tov gu'nyuoz fin-saeng daux gaux liuz, daux gaux guon nor, maaih a'jang maaih yietc dauh youz ninh fiev deix, yie buatc ninh gorngv youz mv bei, muoc mv bei ninh fiev daaih gorngv, tov daux gaux weic ninh nyei i dauh fu'jueiv orqc, ninh i dauh fu'jueiv cuotv seix daaih yaac mv wangc orqc, mv longx, haaix zanc yaac oix zuqc mingh jaa jienv nziaamv nyei nor orqc, hnangv nor oix zuqc haaix zanc yaac oix zuqc mingh jaa jienv nziaamv nyei. Hnangv nor tov daux gaux weic naaiv deix i hmuangv orqc, caux jienv ninh mbuo fu'jueiv oc, tov Tin-Hungh ganh korv-lienh orqc. Hnangv naaiv nor, naaiv nor jiu gauh kaav aqv nor mbuo laengz zingh Tin-Hungh orqc, mienh muoz laengz zingh oc, laengz zingh ih muonz mbuo duqv yietc zungv duqv bieqc naaiv daaih caux jienv juangc jienv yiem jiez gorn orqc, mbuo duqv juangc jienv yiem taux naaiv norm ziangh hoc daaih. Laengz zingh haic hnangv nor tov Tin-Hungh ganh ceix en ceix fuqv bun yietc zungv mienh muoz oc. Hnangv nor mbuo aengx maanc duqv nzuonx daaih buangh doic oc. Hnangv nor gauh kaav jiu naaiv norm ziangh hoc bun nzuonx bun gauh kaav oc. Hnangv nor dangh nqa'haav laai bun wuov gu'nyuoz fin-saeng daux gaux saah. Hnangv nor se laengz zingh fin-saeng mbuo ih muonz dongh porv mengh ziex nyungc orqc, porv mengh taux Yesu dongh mbuo oix zuqc hoqc. Mbuo nyei hoc-dauh gorngv hoqc hiuv guangc zuiz bun mienh. Yie hnamv daaih norm hoc-dauh naaiv mbuo yietc liuz hoqc lorqc, mv zeiz gorngv ih muonz hoqc liuz ziangx loh, yie hoqc ziangx, guangc zuiz hoqc ziangx, hnamv daaih mv haih ziangx. Mbuo daaih yietc liuz hoqc, hoqc guangc zuiz bun mienh se hoqc hnangv Yesu guangc zuiz bun mienh. Mbuo maaih mbuo nyei die, zien die zien die se benx Tin-Hungh guangc zuiz bun mienh mbuo, mbuo mv baac horpc zuqc gan jienv mbuo nyei Zaangc Diex, Yesu nyei nyungc zeiv se guangc zuiz bun mienh. Ih muonz nyei mbuo gorngv nyei yietc zungv dongh mv norm hoc-dauh hoqc guangc zuiz bun mienh hnangv Ziouv Yesu guangc zuiz bun mienh nor. Laengz zingh Tin-Hungh. Hnangv nor se nqa'haav laai oc bun ndau wuov gu'nyuoz fin-saeng oc daux gaux weic cingx jangx wuov dauh gorngv ndau wuov ninh maaih i dauh sieqv fai dorn bengv hiuv oc, se maaih baengc wuov tov daux gaux weic dauh. Liuz naaiv hnamv daaih daux gaux weic camv dauh yiem naaiv muangx nyei ih muonz mv baac hnamv daaih maaih dauh baav mv baac daaih maaih jienv deix sic yiem jienv ninh mbuo hnyouv nyei yaac mv bei oc. Naaiv se Tin-Hungh ganh hiuv naaiv daux gaux weic ninh mbuo, bun ninh mbuo za'gengh haih hingh jiex mv deix naaiv wuov aqc nyei sic. Mbuo hiuv duqv gorngv guangc zuiz naaic benx aqc nyei sic, yiem mba'nziu nyei sic, yiem hnyouv nyei sic. Mv zeiz hungh hec nza'baengx gorngv duqv nyei mv baac hnyouv naaiv gengh gauh aqc jiex. Naaiv daux gaux weic mv deix mienh oc. Hnangv nor, laengz zingh fin-saeng. Nqa'haav laai tov fin-saeng daux gaux oc. Hnangv naaic mbuo wuov, daux gaux yie tov jangx duqv dien camv zorqv fin-saeng oc. Liuz wuov hnoi ninh gorngv taux mbuox yie, ninh heuc gorngv heuc mbuox mbuo nyei guanh nor, yie hnamv daaih ninh oix mbuox dauh dauh tengx jienv daux gaux nyei. Tov mbuo yietc zungv haiz deix waac mv gunv yiem Zoom fai yiem Facebook fai haaix ndau yaac baac, liuz tov jangx jienv daux gaux weic ninh. Ninh gorngv ninh haiz mau daaih liuz aeqv, zoux diqv dien haaix nyungc yaac haiz mau liuz aeqv, ninh mingh buangh ndie-sai, ndie-sai gorngv ninh mba'nziu gauh hlo deix. Liuz aeqv, taux naaiv norm hlaax ninh aengx mingh, aav lamh jomc ninh aengx mingh buangh ndie-sai liuz tov Tin-Hungh tengx jienv ninh orqv, liuz tov daux gaux weic ninh. Yaac jangx taux wuov Zanc Fin fin-saeng mbuo jiu-baang wuov dauh Kaeqv Wuonh Muoc ninh benx auv-guaav yaac nduov cing nyei auv-guaav nyei, mv baac ninh ndorpc, ndorpc liuz ninh nyei jaaiv naaic nauv, nauv liuz aeqv, ih zanc za'naaic nduov ga'ndiev douc mv haih zoux gong mi'aqv, nduov mbaih mi'aqv, liuz tov daux gaux weic ninh orqc. Nor mbuo daux gaux orqc nyungc. O yie mbuo longc Zaangc Diex, Ziouv aac, meih za'gengh peix fuqv haic nyei Tin-Hungh. Yie mbuo laengz zingh meih bun naaiv norm qangx, bun wuov Zanc Fin fin-saeng caux Wuonh Ceng fin-saeng yaac hnamv duqv tong mbenc norm gorn daaih. Yie mbuo juangc jienv hoqc Ziouv nyei waac, juangc jienv gorngv, juangc jienv taan, yaac lengc jeiv nyei ih ndorm nor, dongh guangc zuiz nyei jauv naaic za'gengh benx yietc nyungc aqc nyei jauv bun mv maaih haaix dauh a'hneiv, mv maaih haaix dauh hungh hec guangc zuiz, mv baac maaih deix se gauh hungh hec deix, maaih deix za'gengh aqc haic. Ziouv aac, mv baac yie mbuo sienx gorngv yie mbuo bangc meih, yie mbuo muangx meih nyei waac nor, yie mbuo oix zuotc meih ei jienv meih nyei jauv zoux, ei jienv meih njaaux nyei waac zoux nor, meih zungv oix bun qaqv yie mbuo haih guangc ndutv ndutv, haih hingh jiex naaiv guangc zuiz nyei jauv nyei. Ziouv aac, dongh haaix dauh mienh muoz maaih maiv haih guangc zuiz nyei jauv, siou jienv dongh wuov mienh muoz zoux dorngc nyei jauv daaih an jienv ninh mbuo nyei hnyouv deix nor, tov Ziouv oc tengx ninh mbuo haih bungx hnyouv Ziouv. Tov Ziouv tengx ninh mbuo haih bungx hnyouv meih ganh, njoux Ziouv Tin-Hungh, njoux Ziouv Yesu, dongh wuov maaih qaqv maaih lingc tengx nyungc-nyungc wuov dauh. Liuz ninh mbuo ziouc haih duqv guangc ndutv deix yietc zungv nyei jauv, guangc mienh nyei zuiz liuz, ninh mbuo ziouc haih duqv baengh orn mingh wuov douc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en yaac jangx jienv dorc jangx dauh youz benx muoc benx ninh mbuo nyei gu'nguaaz i dauh yietc zungv yaac nduov wuov maaih baengc daaih, baengc baengc hniev nyei, oix zuqc mv lauh mv lauh yaac oix zuqc jaax nziaamv beiv. Hnangv naaiv Ziouv aac, nduov wuov meih ganh hnangv maaih qaqv haih zoux duqv, meih ganh hnangv nduqc dauh hnangv nyungc-nyungc baengc meih haih zorc duqv longx nyei. Ziouv aac, tov meih tengx ninh mbuo oc, zorc longx ninh mbuo nyei baengc, bun ninh mbuo duqv yiem Ziouv gu'nyuoz haih hlo daaih, mv la'kuqv Ziouv nyei en, zunh jienv Ziouv nyei kuv fienx jangv jienv mingh. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en yaac jangx taux zorn-zoih fin-saeng, tov Ziouv tengx ninh zorc ninh nyei mba'nziu, nduov wuov aengx longx daaih bun ninh maaih qaqv nyei fu-sux jienv Ziouv mingh. Jangx jienv nduov wuov Kaeqv Wuonh yiem Zanc Fin fin-saeng mbuo wuov dauh muoc ninh yaac nduov wuov buangh naaiv baengc ndorpc daaih ninh nyei baengc hniev gau aqc gau. Tov Ziouv ganh ceix fuqv bun nduov wuov naaic ndaangc naaiv se jiu-baang, bun ninh mbuo maaih hnamv, bun ninh mbuo maaih noic nyei goux ninh. Laengz zingh Ziouv nyei en oc. Maaih ziex dauh nyei dongh yie mbuo, dongh mienh muoz mv duqv gorngv daaih mbuox yie mbuo, mv baac ninh mbuo qiemx nyei wuov deix, Ziouv aac, meih hiuv duqv dauh dauh qiemx nyei baengc nyei. Maiv gunv baengc hlo baengc faix, m'jangc m'sieqv, domh mienh fu'jueiv yietc zungv, Ziouv hiuv duqv nyei dauh dauh. Tov Ziouv tengx ninh mbuo oc. Tengx ninh mbuo maaih deix nziex za'gengh buonv-sin nyei baengc, maaih deix nziex nzorng mienh nyei baengc fai, mv haih guangc mienh nyei zuiz nyei baengc fai, tov Ziouv ganh tengx mbenc sung, bun yie mbuo yietc zungv haih bangc Ziouv oc, haih ziux Ziouv nyei njang. Yie mbuo laengz zingh Ziouv aqv. Tov Ziouv ganh ceix fuqv bun dauh dauh mienh muoz bieqc naaiv nyei muangx nyei mienh. Liuz yaac aengx tov Ziouv ganh tengx jienv yie mbuo, Ziouv nyei za'eix naaic tengx yie mbuo dieh nzunc aengx haih duqv buangh. Yie mbuo laengz zingh Ziouv oc. Yie mbuo guon ziangh hoc aqv. Naaiv dor-ziec daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. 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 Hnangv naaiv nor, ga'naaiv yie jiu tong deix dien mienh muoz, mienh muoz, ih muonz mbuo oix bueix njormh aqv nor, mbuo zatv deix mbu'ndoqc nyei, zatv deix mba'nziu daaih butv naaiv dangh oc. Baengh orn nyei bueix njormh oc. Fungx deix mbu'ndoqc nyei, fungx deix mba'nziu daaih ndaangc maanc bueix oc. Baengh orn nyei bueix njormh. Laanh aengx juix deix waac bun mienh muoz fai mbuo aengx corc aengx maaih zoux leiz-baaix nyei orqc haah. Zeiz nyei oc mienh muoz. Maaih nyei orqc. Zeiz nyei, hnangv naaiv jiu tong diqv dien fienx oc mienh muoz. Yiem naaiv norm leiz-baaix mbuo hiuv duqv gorngv ih zanc baengc faanv daaih yiem Taiv deic yaac gapv zunv duqv yiem janx-zei yiem jiex norm dorngx mbuo gapv duqv zoux leiz-baaix hnangv naaiv nor. Naaiv norm leiz-baaix oc, naaiv norm leiz-baaix mbuo aengx maaih zoux leiz-baaix yiem naaiv dienx taaih oc, nduoh norm bienx orqc, mbuo jiez gorn hnangv nor mienh muoz gunv bieqc daaih caux jienv orqc, juangc jienv mbuo buoqc zaangc ceng Tin-Hungh yiem naaiv dienx taaih oc. Nor tov Tin-Hungh ceix fuqv oc, baengh orn nyei. Hnangv naaiv se baengh orn nyei oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv, baengh orn nyei. Bye bye.